Bonswar tou bann followers e bann oditer de Mo Radio. Nou retrouv zot set apremidi pou lemision Ou Koze Nou Tande, parski zot lavwa konte. Mo ena gran plezir pou anons zot le gran retour de Bhai Habib, ki a me kote, apre enn viktwar ekrazant de l'Alliance du Changement, bien evidaman, aux élections générales. Nou pou koz inpe lor les enseignements de sa 60-0 la, me avan, petet, mo pou les Bhai Habib anons zot so gran retour e li pou explik nou inpe kouma so konvalesans inn pase e sirtou kouma li finn viv sa trwaziem 60-0 la de nou listwar. Bhai Habib, bonswar. Bonswar, bonswar Jasvin, bonswar tou bann followers de Mo Radio a Maurice kom dan lemond. Nou ena apepre 400 000 personn ki viv aletranze e mo permet mwa itiliz set okazion pou mo remersie de, pa kone, de milie de dimoun ki finn swet mwa prompt retablisman, e ki finn priye, ki finn fer dwa, ki finn fer lapriyer, ki finn exprim zot solidarite avek mwa, e mo permet mwa remersie an partikilie toute ma famille, mon épouse, mes enfants et toute la famille, e mo remersie Jasvin, ki, avek oner, e mwa, mo etone, li finn ranplas mwa dan tou bann lemision ki mo ti pe anime, e erezman, mwa, enn tipe avan, mo'nn res li dan Ou Koze Nou Tande dan dimans, e zis parski mo ti kone ki mo pou bizin al fer enn intervansion sirizikal. Lintervansion inn bien pase e mintnan mo inpe, mo konvalesans pe al fini, me disi debi di mwa desam, mo ena enn lot operasion pou al fer, e li paret ki lot la enn tipe pli konplike, e nou swete, nou kontigne priye, e nou kontigne kont alafwa lor lapriyer, lor benediksion divinn e lor lasians medikal. Tou le trwa ansam. E mo bien kontan, Jasvin, mo konn Jasvin depi pa kone komie bann ane. Mwa, mo pe vieyi, mo pe bliye depi ki lepok, me mo rapel enn lepok dan enn radio, li ti pe travay, e se mwa ki ti pe koriz so bann text, e ou kone dan bann radio, kontrerman a lapres ekrit, la sekreter de redaksion ou le sekretaria de redaksion, li inpe diferan. E bien souvan, lakoreksion de bann tex, li pran enn lot form kouma dan lagazet, hein. Si enn dimoun ekrir j'appelle, J-A-P-L, li pa enn fot dan laradio, parski pou li prononse j'appelle. Par kont, a la radio, dan lapres ekrit, pa kapav ekrir koumsa. Donk, mo'nn ed li e mo finn retrouv li plizier fwa. Mo rapel ki li ti mem, a enn moman done, vinn enn konseye an kominikasion e li ti'nn koz ar mwa avan. Jasvin, tou so zafer ki li fer, e il n'est pas le seul, e zot dimann mwa ki mo panse, e li ti dir mwa li pe al atase de pres, mo dir li, good, very good, anfin, nou donn li trwa ti tiyo, kouma mo dir, e il a été là-bas, il a fait son travail, mo'nn swiv li de lwin, e answit, li'nn ariv enn moman kot li'nn dir, Pravind Kumar Jugnauth is not the right man in the right place. E li'nn demisione, e apre, bann la inn fer tou sort kalite konplo, finn mem ena enn konplo de enn sertenn parti de lafors polisier, enn departman de lafors polisier, kot ena boukou planter, e donk, erezman, tousala, c'est du passé. Il a survécu ces complots, ces accusations, ces allégations, ces insinuations infondées, basées sur le mensonge, tout comme le gouvernement, tout comme le régime du MSM, qui est basé sur le mensonge et la manipulation des faits et des chiffres. Mo bien kontan, li finn carry on, li finn partisip dan lakanpagn, dan la dernier parti de lakanpagn elektoral, kot mwa, mo pa ti kapav vini. Mo rapel dernie fwa ki mo ti vini avan eleksion, ti enn dimans, e mo ti dir li ki pena sime, bann dimoun, bann elekter dan antie tou le 20 sirkonskripsion, inn fini pran zot desizion. La décision est déjà été prise, quelles que soient les mesures annoncées, quelles que soient bann douser, bann gatri ki MSM pou rod fer, il est foutu. E mo ti dir sa ek mo neve, les carottes ne sont pas cuites, les carottes sont devenues halwa. C'est-à-dire, les carottes sont devenues confiture. E se seki inn arive. Ena dimoun kot mo reste, lari Charles Renaud, enn baz, boukou dimoun travay isi laba kanmem, me ena bann dimoun dir mwa, ou pe dir sa ou, be ou kone dan 4 a 14, inpe difisil, lerla ou kone ki mo ti dir zot, mo ti dir zot, ou pe dir mwa, li difisil, be mwa mo koz ek bann bandit dan tou le kat, tou le sirkonskripsion, bann la dir mwa an bhojpuri, mo pa kapav repet li, bann la dir mwa desire, bann la dir gade, bann bandit la dir mwa sa an bhojpuri. Anfin, pa bann bandit sa, se mwa bann dimoun ki bann notab de vilaz, e mwa, mo apel zot bandit, e zot osi, zot apel mwa bandit, parski zot dir mo koz kouma bandit dan radio. E bon, tan mie, tan mie. Donk, vwala, nou ti pe prevwar sa, e personn pa ti ena dout, nou pa pe al pran bann analis de avantier ki, kouma dir, kan eleksion fini, kan tou dimoun inn kone, dimans tou dimoun kone ki li 60-0. Lerla bann misie la pe fer lanaliz, pe fer bann gran, gran, kouma dir, zot konn tou. E avantier, zot ti pe dir ki set alians ant Bérenger e Ramgoolam, ou ant Ramgoolam e Bérenger, pa pou resi konkretize, li pou res koz koze. Kan inn fini konkretize, li dir, "Be sa, li pa pou roule sa, li pa pou marse." Kan inn fini marse, li dir, "Kan zot vinn o pouvwar, li pou kase." Be tou sa zistwar la, bonom, azordi ou vinn gran analis, ou asize, ou koze, kouma dir, ou mem konn tou. Be mwa, mo ankoler, pa ek sa bann dimoun la. Enn ler mo dir mo bann kamarad, kifer ou invit sa bann dimoun la? Enn fwa, bann la invit Samad, pa Samad, Abdullah Goolamally, dan enn lemision ansam ek mwa, Gokool, mwa, Dharam Gokool, avek enn Saminaden Bernard. Mo dir, be Goolamally, depi kan li enn obzervater, boug la, li enn kandida, sa. Wi, li, anplis, li, li rinse, li gagne. Me anfet, mo pe dir li, soyons magnanimes, hein, mo inpe MMM, mo pa inpe, mo MMM, e mo aksepte ki dan laviktwar, il faut toujours être magnanime, pa lans bann kanpagn de chasse aux sorcières, me, Jasmine, bann dimoun ki'nn fer kokin, bann dimoun ki'nn plante, bann dimoun ki'nn rod fer bann akizasion kont bann zournalis, met ganja, met ladrog ar zot, ek bann avoka, bann dimoun ki'nn fer kokin, detourn bann fon piblik, bann dimoun ki'nn servi bann fon piblik, zot inn kokin lor larzan ki ti'nn vote pou aste medikaman anti-Covid. Si ou kapav kokin medikaman lor medikaman, vous autres, okenn vol pa bon, me kanmem, ena, ou al kokin lor medikaman, mo dir bizin rann kont disi lafin lane, disi avan lindepandans, nou bizin fet lindepandans avek enn lalis bann dimoun ki bizin aret zot, si aret zot. Mo pa dir fer domine ar personn, hein. Amenn lakour, fer bann lanket, montre ki inn ena detournman. Enn dimoun, li pa kapav pa ena nanye, de zour li vinn propriyeter, sipa konbien milion, miliar, milion, li fini vinn bann etablisman, bann batiman, e antann dir ki li pe gagn bann lezot batiman ankor, li ti pou al fer. Alor bann labank, li done, mwa, mo bizin fer koumsa pou mo gagn 250 000 roupi, 300 000 roupi pou mo konstrir enn lakaz. 12 % lintere. E ou la, mon ami. Non, mo poz enn ti kestion avan ou ale, hein, parski mo kone ou bien kontan lekours, e mo kone ki Jasmine, li pa zwe li, me Jasmine swiv lekours boukou, li konn tou, li konn non seval, li konn tou, li konn tou, tou. Mo pou demann ou enn ti kestion. Zot dir mwa ena enn award, ena enn cup ki pare l'homme le plus, l'homme ou la femme le plus découillonné, le plus déconcerté de l'année. E bann la kapav dir, on peut même dire de la décennie. Ena plizier kandida, e dir mwa enn kou, ou ki konn sa bann lekours la, eski ou ena enn kandida an partikilie ki kapav gagn l'homme le plus découillonné, le plus déconcerté de l'année 2024, ki pe al fini dan kelke zour? Alor, mersi, mersi, Valérie. Zisteman, mo panse, mwa, l'homme le plus décon, kouma on dir, award la bizin al pou mwa, mo panse, Roshi Badin. Parski, kifer mo pou dir Roshi Badin, parski mo panse Roshi Badin fer tou dimoun krwar ki enn parti ki pa dan mainstream, e li abitie tir lafime dan lizie dimoun, me mo panse li bizin tir lafime dan so lizie avan. Li pran lafime, li met dan so, li met dan so prop lizie, parski li fer tou dimoun krwar, e ena boukou zenn ki petet pa par erer, me ena boukou zenn ki swiv li, efektivman, ena zenn ki swiv li, me li fer bann la krwar ki li kapav met 60 kandida e li vinn Premie Minis, alor ki depite, li pa ti depite, Bhai Abib, ou rapel, e ti demisione kom depite, apre ti fer eleksion parsiel. E li pa ti tir kosion. Kosion, li pa ti tire. Dan eleksion nimero 18, sa. Li ti vini, li prezant li kom le gran reformis, li pou sanz sistem, sanz par isi, par laba, 60 kandida, kare, kare. Apre, enn ti moman, nou trouve nou bizin fer lalians avek Nando Bodha, e toulede anvi vinn Premie Minis. Toulede anvi vinn Premie Minis. E mo pou dir ou, gran dekouyone, parski efektivman, Roshi Badin, kouma li intelizan, me mwa, mo trouv inpe drol kouma enn dimoun kouma li ti panse ki zot pou vinn Premie Minis. Mo panse award la bizin al a Roshi Badin. Bon. A Roshi Badin. Mo krwar mo kapav segonde, me avek enn ti nians, mo ti pou dir ki ena de trwa erer grav ki misie Sudarshan Roshi Badin, e Sudarshan, se enn de non de Krishna, n'est-ce pas? Sa misie la, li'nn gete, li'nn rod lager avek Bhagwan, Rajesh, personn pa ankor ne, mo'nn dir li enn zour. Ou kone mo tre bien ar li enn lepok. Mo dir li, Roshi, okenn dimoun pa ankor ne, petet dan pa kone konbien zenerasion, ki kapav vinn detronn, ki vinn bat Rajesh Bhagwan dan nimero 20. Li dir mwa, non, mwa dan Barkly. Mo dir li, bann la, kou pe kouyonn twa. Kan Bhagwan desann, se kouma dir, Bhagwan mem inn desann. E mo konn so stil, mo'nn frekant li depi 83. Mo'nn fer meeting pou li an 83, premie fwa li ti poz kandida. E apar enn fwa ou de fwa, il a été toujours élu en première place. E se enn ka, sa tip de depite la ki bizin ena zordi. Ti ena Baligadoo Lloyd, feu Baligadoo Lloyd dan nimero 4, Kan fer manifestasion delo, li osi pran so de pie, li al tape. E efektivman, se te enn depite de proximite. Vwala mo panse, mwa, ki Roshi Bhadain inn fer enn deziem erer, li inn al atak Karen Fouquion, an krwayan ki Karen e le mayon feb, n'est-ce pas? E sa inn zwe kont li. Seki li dir pou Karen Fouquion, se inakseptab. Inakseptab. Enn dimoun ki ena tifi, enn dimoun ki ena enn per de fami, li kapav dir enn koze koumsa. Efektivman. E sa inn zwe kont li boukou. Efektivman, sa inn zwe kont li. Alor, zisteman, nou koz enpe pli serye, nou pou vinn enpe pli serye, efektivman, kouma dir, mo pe ekout Bhai Habib koze, sa fer mwa rapel, efektivman, ki nou fek sorti dan enn kanpagn elektoral ki ti ase kourt, me nou vinn petet, for probableman lor enn trwaziem 60-0, Bhai Habib, les enseignements de sa, le tem de nou lemision, les enseignements ki nou bizin tire de sa trwaziem 60-0 la. Ena boukou dimoun ti pe dir, wi, nou fo, et cetera. Pa ti pe trouv vag, pa ti pe trouv niaz, pa ti pe trouv delo. Me la, mo demann zot, eski, mo espere zot inn trouv li. E mo pou rapel zot ki zot kapav apel nou lor 54566869, 54566869. Zot kapav donn zot lopinion e partaz zot lopinion lor sa ekrazant viktwar de Lalians di Sanzman la. Alor, Bhai Habib, se vre, ou ti predir li, nou ti predir li, nou ti a lantenn ki les carottes sont cuites. Alor ki ena sertin dimoun, zordi la nou trouv koumadir inn dekouver Lamerik, e pe dir ki, wi, nou ti dir trwa. Mwa, mo pou dir ou, Habib, mwa, seki inn plis sok mwa, avek tou le respe ki mo ena, mo ti tann enn obzervater politik, ou konn li, ki toulezour ti pe fer enn lemision, efektivman, ti enn salie, nou salie petet Nawaz Noubux so lemision, Jean-Luc Emile lor Radio Plus, ki fer, Prem Choupol, ki fer enn travay extraordiner. Salie sirtou la performans de Nawaz a lantenn, kot bann Morisien gagn lokazion gagn tou bann informasion avan ki zot pran zot desizion, bann analiz, et cetera. Me kouma mo pe dir ou, ti ena enn obzervater ki, mwa, mo ti tande, lavey eleksion, pe dir ki le MSM pou fer mie ki 2019 e zot pou gagn plis ki 37 poursan. Apre ki li fer kan eleksion fini? Apre kan eleksion fini, la nou trouv inn vinn dekouver Lamerik. Non, zis pou dir bann oditer ki ena bann dimoun ki asterla inn koumans efektivman rant dan lelan nasional, ki bien, ki bien, ki nou salie. Me fode pa pran Morisien pou bet, fode pa fout nou lintelizans. Ena dimoun ki'nn fer li pandan 5 an, get kot ki'nn ariv zot. E mwa, mo ti pou donn enn konsey ki lefe ki nou fek sorti dan enn kanpagn elektoral, Bhai Habib ti pe dir li kareman ki nou pou al gagn enn gran, gran viktwar. Nou ti pe efektivman predir ki pou ena enn zafer extraordiner. Me se enn viktwar ki ti atandi parmi laklas politik. Mo sir e sertin ki Navin Ramgoolam limem e Paul Bérenger, zot ti tre konfian par rapor a zot lexperyans politik. Li pa drol ki ena sertin dimoun ti pe dir le MSM pou gagne. Li pa drol kan ou tann Navin Ramgoolam, le Premier ministre, ki e ofisielman, par azar, Bhai Habib, Navin Ramgoolam, li fini pret serman kom Premier ministre. Demin ou apre-demin pou ena, non, le 16. Le 16 pou ena pou prestasion bann minis. E kouma nou ti pe dir, Bhai Habib, petet, avan nou kontigne, mo pou dir ou, ou finn viv trwaziem 60-0, e, me sa 60-0 la, 2024. 2024 la, ki leson ou tire e ki lanaliz ou fer kan nou get bann rezilta, Bhai Habib? Ena rezilta, se inkrwayab. Dan mo sirkonskripsion kot mwa, ena dimoun ki la depi 82, 40 banane, plis ki 40 banane depite, sorti katriem avek 14 000 vot an retar. Ena enn lekar de 14. Ena enn lekar de 14 000 vot. Kan ou get bann lezot rezilta la, limem mo pe dir ou, limem mo pe dir ou laba, Habib. Limem mo pe dir ou dan nimero 14, 14 000 vot lekar. Ena avek bann dimoun. Ek trwaziem, katriem, avek bann dimoun ki Ena, la, Babajee la, ti vinn la enn zour. Efektivman. Me dimoun pa konn li. Pa ti konn li, pa konn li. E apre, ena Véronique Leu-Govind, li ti la depi ki ti la, ti depi, me nou rapel ki ti avek PMSD. Dakor. Se bann dimoun, li ti prezidan di PMSD. Alor, petet, bay Habib, avan nou koumans pran lapel, mwa, mo ti pou dir ou, fer enn round up. Ale, non, les pliye, donk, mo dir ou, enn premie leson de, enn premie ansegnman de ce troisième 60-0 de l'histoire politique de Maurice, c'est-à-dire entre 82 pou vinn 2024. Mwa, enpe mwa, tet matematik feb, me li fer enn karantenn dane, ant sa karantenn dane la, finn ena trwa 60-0. E mwa, kan mo get 2024, 10 novam, mo premie leson ki mo dir, kouma enn sinp sitwayin, mo pa enn obzervater, mo enn zournalis, mo konn ou, konn mwa, nou konn nou kamarad. Premie leson ki bann dimoun bizin aprann, pa vinn kouyonn sa pep de Moris la. Samem pli gran leson ki mo pe dir, ke Navin Ramgoolam, ke Paul Bérenger, ke tou lerest, pans bien, napa krwar ki ou pli malin, ki ou kapav kouyonn sa lepep la, parski sa pep la, li tro kouyon. Pa krwar sa, sa premie zafer. Ou rapel mo ti pe dir Ton Benwa ki ti pe dir, pa krwar ki, mo, wi, mo kouyon, mwa, mo enn kouyon, mwa, me selman pa krwar ki mo sa kantite kouyon la, ki ou kapav kouyonn mwa fasilman, nespa? E sa, tir dan ou latet. Dezieman, napa krwar ki ou fer bann promes mirobolant, bann promes al lor lalinn, bann promes amenn zetwal met dan ou seve. Sa kalite la, pa fer, papa. Sa, li pou fer ou dimal. Ki'nn arive? Ki kalite promes Pravind Kumar Jugnauth ek so bann alie pa'nn fer? Ti rezis pou donn alokasion bann dimoun mor. E anplis, ena bann dimoun dir ti res pou dir ou al res lakaz ou gagn ou saler. Res lakaz ou gagn ou saler. Ena ti ve dir, be marye, nou pou fer ou maryaz, nou pou pey ou maryaz, nou pou pey ou linn de miel, e si ou enn tchatwa, enpe pli tchatwa ki lezot, nou pou fer ou vinn dan sa pisinn ki ti okipe il y a quelque temps par Maharaja. Sa osi zot ti pou dir. Me pa kouyonn dimoun. Mo pa ti dir ou, ki mo ti dir ou? Mo pa'nn dir sa zis ek ou tousel, lor sa radio la, mo'nn dir, atansion, dimoun inn fini pran desizion. Bann la dir mwa dan lakanpagn, bann la dir mwa, mo dir, "Bola Tchatchi, le dewa tana, ta dewe de, nou ki nou pou fer, nou," li dir mwa, me, mo dir, "Tchatchi, ki manier?" Li dir mwa, "Li pe done, non?" Be les li done, nou, nou pran. Be kan nou fini pran, nou pa pou vot li, non. Me se extraordiner sa, hein. Nou ena enn premie lapel, petet nou al dan direksion larezi, nou ena enn premie lapel. Dakor. Ale, akeyir li, mo bay avek. Alo? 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 Habib? Wi, bonzour. Salam aleykoum, bonzour, Lil Moris. Wa aleykoum salam, kisannla sa? Amin sa, Amin sa, Habib. Amin de Phoenix. De Menil, de Menil. De Menil, anfin, Menil, Phoenix, do. Habib, mo bien kontan, mo fer dwa pou ou, mo tou korek la koumsa, mo tou. Mersi pou dwa e mersi a tou bann dimoun ki fer lapriyer. Mo very happy laba, Habib. I am happy too ki mo pe tann ou dir sa. Wi, ok. Mo pe dir ou sa bann militan ki ve militan, ki ve militan, tousa nou res dan karo kann. Wi. Mo dir zot rezilta, wi, Habib. So Kolan David, so Alan Ganoo, so tou seki inn ale, Habib. So Steve Obeegadoo, so get militan zordi, e get kot zot fonn kouma glason sa, Habib, pa pou revini sa. Parski glason kan li fonn, li pa pou, ou pa refer li vinn glason sa. Zordi, seki zot fer Bérenger, seki zordi, seki bien lor Bérenger. Sa se bann vre militan. Get vre militan kote zordi, get pa kote zordi. Seki zot fer, zot peye, bay Habib. Mwa, mo dir ou fransman, parski zot tro kritik militan. Tou zafer, dir ou zot kritik militan, tou. Kritik Bérenger. Me get zordi, zot vre militan. Nou ki vre militan. Tou sa bann tit la, zordi zot labous ferme, pa kone kot zot ete. Kasiet, mem pa kone kot zot ena kasiet. Enn Kolan David, sa pou li, se la, bay Habib. Wi. Zordi, get ki zot arive. Mersi. E sa pena retourne, sa, sa pena retourne, sa. Enn sel ale, sa. Enn sel ale, sa, wi. Bann la dir bravo. Wi. Ale, mersi boukou, Amin. Mersi boukou, Jaswin e tou dimoun ki pe ekoute. Enn lot lansegnman ki nou kapav tire, nou finn tir de lansegnman prinsipal, ena enn lot lansegnman ki nou bizin tire, ki sa pei la inn gagn lindepandans an 1968. Avan 1968, lindepandans an zanvie, finn ena enn bagar rasial, ki nou apel bagar rasial, ki apel sa bann emet rasial. Finn ena boukou dimoun inn mor. Finalman, Jean-Claude Delestrac inn retras bann, inn al dan Langleter, inn al rod bann arsiv, tousala. Ena boukou dimoun ti mor. Mwa mem, mwa, mo ti, mo nani ti pe res lor frontier, kot larivier Tanie la, isi, kote Plaine Verte, lot kote, kote Sainte-Croix, et cetera. Mo ena bann kamarad ki'nn mor dan sa lager la. Mo ena bann kamarad ki'nn mor. Inn trouv zot dan, ou kone, dan lager rasial, bagar rasial, etnik, ki li dan Lenn, ki ninport ki kote, si ou trouv zot dan le mauvais endroit au mauvais moment, you are dead. Yeah. Ou kone sa. E mo'nn viv sa, mwa, hein. Mo ti pe res Notre-Dame, me selman mo enn zanfan ki'nn grandi kot legliz Sin Franswa. Enn lot leson ki tire, tou bann dimoun ki krwar ki zot servi le kominalism, ki zot servi le kasteism outransierman, ki bann dimoun krwar ki avek jati pat, jat pat, savedir, e nasion, e nou, nou pa isi, nou, e tel bann pa pou vote, bann la pou dir, Bérenger ankor retourne rasis blan ankor, sa pa pou marse ankor. Se enn lot trwaziem, enn lot, kouma apel sa? Enn lot lansegnman, se ke le peuple de Maurice, avek tou le mwayin teknolozik ki ena, avek so bann danze, bien sir, me la popilasion morisienn, bann zenn, me osi bann vie, osi bann middle, zot inn konpran ki nou pei, se later Moris, e ke nou, nou pena okenn frontier kominn avek okenn lezot later. Nou enn lil, nou. Nou toutotour de nou ena kwa? Ena delo. Mo rakont ou enn ti zistwar. Mo ti dan minister tourism ou minister, mo pa kone. Mo ti dan minister travay enn lepok, sekirite sosial, mo ti retrouv mwa Laswis dan enn tour ki ILO ti ofer nou, right? Mo ti al dan enn plas, Rami Toria, ki ti viv laba, e zordi li depite. Mo salie li an pasan, Ram, e se te bel souvenir ki nou'nn pase ansam an Swis, dan Lausanne. Mo sorti Zenev, mo al Lausanne, nou pe manze atab, ti ena bann Rwande. Bann la dir mwa dousman, dir mwa, dir sa misie la, ouver so semiz. Depi ki mo dir, bann la dir mwa, dir li, e ouver sa semiz la, sa la brile la ankor lor li. Inn fini sek, me bann tras, bann sekel la, la. Lerla, li dir mwa koumsa, li ti zanfan, kan ti ena lager rasial dan Rwanda, ant bann Tutsi ek bann Hutu. Yeah. De kominote selman ti ena. E il a été laissé pour mort, brile dan lakaz, inn brile, mama tou, bann madam ki pe pase, zot inn ramas li, e zot inn resi sov li. Ziska ler ena sa sekel la. Ou kone ki kestion li poz mwa? An franse. Li dir mwa, monsieur, comment faites-vous avec autant de communautés, autant de cultures, autant de religions, autant de foi confessionnelles, et autant de langues? Comment faites-vous pour vivre ensemble? Li dir mwa, c'est un miracle. Li dir mwa, donn nou sa reset la. Me samem ki pli extra ki sa. Me samem lepep Moris pe vini peti a peti. Mo kone kan nou dir as one people, as one nation, enn sel lepep, enn sel nasion, se inpe mwa ki inpe lie avek tradiksion, nou mem fer enn sante ki apel enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion, ki inn sante par Steven Tignan, mon ami, kot li ete, nou salie li. Me seki mo pe rod dir, mo pe fer enn pledwaye, bann politisien ki pe leve, quel qu'il soit, napa kont lor ladivizion kominalis ou kasteis pou zot gagn eleksion. This is enn katriem ou enn trwaziem ou enn katriem lansegnman, e ou ki enn zenes, ou bizin fier ki sa lansegnman la, pou mwa, san dout, samem lansegnman ki mo pli kontan, se ke lapopilasion Moris inn dir, avoy mwa promne, mo ena, dan nimero 20, ena pli boukou popilasion zeneral, ena enn sel kandida popilasion zeneral, enn kandida sino-morisien ek enn kandida indo-morisien, li avoy promne, li vot sa trwa la, 3-0, e enn bate bef dan nimero 20. E mo kapav sit plizier bann ka koumsa. E mo panse, mwa, ki mintnan, ena enn bel fardo, pa fardo negatif, ena enn gro travay a fer, se de maintenir cette unité, de maintenir cette unité dans le partage. Fode pa ki mwa enn Ronaldo, mwa, me selman kan gete, dir, be fini gagn kat mizilman laba, be, li pa kapav vinn laba, e pa, alor ki mwa enn Ronaldo, mwa. Enn lexanp, hein, napa zwe sa bann kart la. Sa bann kart la pa finn peye vouzot. Sa bann kart la inn perdi, se lansegnman prinsipal, a mon avi, lansegnman ki mo pli kontan, se le kominalism, la divizion, pa'nn marse. Vwala. Alor, zisteman, kouma nou dir li, zot kapav telefonn nou lor 54566869 pou komant lezansegnman, nou pou reprann li la. Lezansegnman de ce troisième 60-0 de l'histoire, Bhai Habib inn dir li ki, efektivman, le mauricianisme inn prime, e sa fer nou gran, gran, gran plezir. Mwa, antan ke zenn, mo fier, fier kan mo trouv lafason bann Morisien inn sorti, inn al vote. Apre, ena enn lot zafer ki inn sirprann mwa, Bhai Habib, se ki dan bann selebrasion, kan finn ena, dan bann kolez, kan finn ena sa selebrasion, sa kantite drapo morisien ki mo'nn trouve la, terib. E premie fwa, kouma dir, mo'nn trouv, mo'nn fer trwa eleksion dan mo lavi, premie fwa mo trouv, kouma dir, pa ti ena sipa pavion travayis, sipa pavion MMM, ti ena zot, ti ena enn de koumsa melanze. Me pavion Moris, mo trouv enn dimoun, enn misie, Bhai Habib, mo dir ou, li kapav ena, li pe tenir enn poto avek so pavion, kapav 10 met longer. Li pe tenir sa dan lakolez la, Bhai Habib, li pe get so pavion lao, ti enn moman extraordiner. Me mwa, mo panse ki, kouma ou'nn dir, kouma Bhai Habib inn dir, mo panse bann politisien bizin pran sa kom enn leson. Kan lepep Moris deside, li pa get kominote, li pa get ras, li pa pou get kouler, e li pou azir. E nou montre, mwa seki mo fier, nou montre ki nou kouma enn sel lepep, enn sel nasion, kan nou pei an danze, nou bizin dir nou pei ti an danze, parey kouma le Premie Minis aktiel ti pe dir li pandan kanpagn, tou ti foul kan dan lepei, ki bann institision partou defisit, law and order, pa ti ena okenn nanye, parlman, nou parlman, seki pli sokan, seki zot ti fer nou parlman devini. Sirtou avek Sooroojdev Phokeer. Mo espere ki zame ankor nou pa regagn bann speaker koumsa, e mo espere, Bhai Habib, bann reform ki pou amenn konstitisionel, e trouv bann mwayin pou ki nou pa gagn bann dimoun kouma Sooroojdev Phokeer. E enn lot zafer ki petet pou sirprann ou, Bhai Habib, gramatin mo pe koz avek enn kamarad ki enn ansien fonksioner dan minister. Li pe dir mwa, Misie Sookapadoo, ou realize ki sa gouvernman la inn fer enn dimoun ki pa'nn al liniversite, ki pena okenn degre, li ti dan parlman, li ti minis. Ou kone sa, Bhai Habib? Mo pou dir ou. Petet nou pa'nn port atansion, nou pa'nn get li, nou pa'nn port, me selman, pou vous dire kot, a ki nivo nou parlman ti arive. Mo panse. E mem bann ki ena diplom la osi, zot kalite, ou get bann. Efektivman, efektivman. Pravind Jugnauth avoka. Efektivman, kan ou get Pravind Jugnauth, so performans antan ki Premie Minis, antan ki Leader of the House. Me mem Padayachy, mem antan ki minis de Finans, gran orater. Dokter Foo, Dokter Foo, vinn, mo pa koler, hein. Psikiat. Dokter Foo, psikiat. Bann la dir, mo pe, non, non, tann mwa bien. Bon, les mo fer enn presizion, non, fer enn presizion. Dan kreol morisien, ou pa dir enn pediat. Ou dir dokter zanfan. Pediat. Enn dimoun ki okip bann fam, e kouma apel sa la, enn zinekolog. Ou al dir, mo pe amenn mo madam, so madam la dir mo pe al kot zinekolog. Mo al dir, ki ete sa? Lerla dir, nou pe al kot dokter madam. Me kan ou al dir, mo pe al kot psikiat, bann la dir, ki ete sa psikiat? Lerla mo dir zot, psikiat ve dir dokter fou. Mo pa dir ki li fou, zame. Me selman, li pa fou, me li konn fer koukouroukou. E dan so li fer koukouroukou, mwa mo dir bizin devwal tou seki finn arive dan lamor bann dimoun dialize ki finn mor par neglizans, ena enn fact-finding committee inn fer, e ou konn bien kouma sa tenir mwa a ker, pa selman parski mo ena enn kamarad ki apel mem nom ki mwa, Habib N'Dior. Lontan dan MMM, kan zot dir Paul ki ti pe invant sa, li dir, "Ki Habib sa?" Bann dir Habib Lenoir, sa la mwa. Bann dir Habib Lesi, ti ena de Habib. E avan li mor, li apel so tifi, e li dir so tifi, "Ariv mwa kiksoz, al zwenn lot Habib." E efektivman, tifi la inn explik mwa tou. Ena bann neglizans inkrwayab. Me pibliye sa dokiman la, dir bann paran pa oule. Me mwa, mo'nn koze ek bann paran, mo'nn dir, "Non, pibliye." Bizin gete kisannla ki responsab dan sa bann neglizans ki finn ena e ki finn ena mor de plis ki 10 dimoun, swadizan inn mor akoz insifizans renal. Tou sa zour la, li gagn insifizans renal, li pa mor li. Zis dan Covid ki li mor. Me tousala bizin fer, Jasmine, ou bizin fer bann presion, ou. Parski ou ki zenes. Efektivman, mo panse ki definitivman pou ena bann lanket, kouma ou finn dir taler la, nou ti pe koze by Habib. La, nou trouv enn seri de demision an mas, bann ki ti, kouma dir, ti pe dir nou, ti pe pran popilasion pou kouyon. Ti pe pran popilasion pou kouyon, ti pe dir ki pena penri gaz, pena penri diri, tou korek, delwil partou, delwil pa'nn ogmante. Zordi nou trouve pe sorti an katriem vites pe ale. Mo espere, kouma ou'nn dir, anfin, mo pa espere, mo sir, nou sir e sertenn ki pou ena bann lanket, e le dokter Navin Ramgoolam inn dir li, le Premie Minis, se matin, li finn dir ki tou bann dimoun ki'nn al kont lalwa pou bizin reponn. Fode pa panse ki, kouma dir, ou pe sorti, ou pe ale. Apre, get enn zafer ou'nn dir osi ki bien inportan, by Habib, se ki fode pa nou pa bliye sa bann lepizod kot finn ena mor dom. Fode pa nou bliye, enn, pa enn, fode pa nou bliye, parski kan ou zwe lavi dimoun, ou kapav dan gouvernman, ou kapav lotorite, me ou pa kapav pran lavi dimoun. Mwa, mo dir li, o e for, pou bizin, anfin, pa pou bizin, nou sir e sertenn pou ena lanket ki pou fer lor boukou bann ka ki'nn res touzour dan latet bann dimoun. De Kistnen, nou pa pe fer. Dan ti pe travay dan minister finans, dan donn kontra. Efektivman, prizon. Non, dan laport, lakaz pena meb la, dan enn bann laport. E nou bizin fer lanket. Efektivman, mo panse bizin, pou ena lanket, efektivman, pou ena lanket. E fode pa nou bliye, nou ti pe koz minis Padayachy, 180 miliar roupi. Ek mo kas. Inn tir, mo panse bann oditer pou konpran by Habib, nou met boukou lanfaz, ou pou trouve lor NPF, nou met boukou lanfaz lor larzan, parski kifer ou met enn gouvernman? Ou met enn gouvernman pou al zer ou kas. Larzan piblik, se pa kas Pravind Jugnauth, se pa kas pou personn, se nou larzan sa. Alor, ou met enn gouvernman pou zer ou larzan. NPF, ki ti enn fon pansion, ti ena apepre 150 miliar. Ti ena reinvestisman ki ti pe fer, ti ena enn sistem ki ti pe fer. Zordi, nepli ena enn sou dan fon la. Mauritius Investment Corporation, MIC, inn pran 182 miliar roupi. Misie Padayachy ti pran. Mo trouv li, kouma dir, pe fer gran, gran tez lor de so konferans de pres ladernie fwa, kot li pe bien menas bann operater ekonomik. Li'nn menas, e mo pe dir ou menas la, by Habib, menas kominal. Nou trouv kouma ki Misie Padayachy inn dir, be mo espere ki Misie Padayachy pou vinn explik nou kot 180 miliar roupi larzan piblik inn ale, parski dan parlman pa ti pe kapav poz kestion lor MIC, e pa ti gagn okenn repons. La, nou tann dir, anfin, nou pa tann dir, mwa, mo kapav konfirme, dapre mo bann informasion, efektivman, MIC finn dekes 560 milion roupi a Royal Green, ki apartenir a Avinash Gopee. Ou kone kan, Habib? Apre disolision parlman. Pa dir mwa. Apre disolision parlman, ena 560 milion roupi ki petet dan lakanpagn, linn pas inapersi parski telman ti ena lefervesans, dimoun, telman ti ena skandal, dimoun, ou'nn perdi. Ou'nn perdi. Konte fini, keska reste? Me kan ou get, nou pe koz 560 milion roupi laba, Habib. Larzan piblik. Preske plis ki demi miliar. Demi miliar roupi. Ena larzan la. Ena 182 miliar, pa kone mem ki'nn fer sa. Ziska zordi, pena okenn explikasion, me mo espere enn de bann premie dimoun ki bizin vinn reponn nou, bay Habib, se pa Pravind Jugnauth, se pa Dip, se pa le komiser de polis. Mwa, mo panse ki premie dimoun ki bizin rann kont, se Renganaden Padayachee. Padayachee. Parski se li ki ti pe okip finans de Leta, se li ki ti pe okip larzan piblik, e kan ou tous larzan piblik, mo rapel enn saying, enn dialog ki Sir Anerood Jugnauth ti servi, e dir kan ou al laba, kan inn met ou laba, kas la pa pou ou sa. Kas la pa inn mete pou ou pran ou met dan ou pos ou met dan ou kont labank. Inn avoy ou laba pou zer kas la, pou fer kas la friktifie, pou kapav zer enn pei. Mo espere ki bann nouvo 60 parlmanter ki nou ena tir leson de sa bann zafer la, e nou pa pou gagn bann zafer parey. Bann zafer parey. Les mo dir ou enn sinkiem, pa kone, mo pa kone konbien inn arive, enn ansegnman, se ke napena nanye ki kapav pase dan linpinite. Si ou'nn fer enn krim ekonomik, ou'nn fer bann krim sosial, ou'nn fer bann krim kont linite, whatever, si li pas san okenn sanksion, si li pas inpini, linpinite, se lankourazman siprem pou bann dimoun fer seki pa bizin fer, fer krim, fer dominer, fer diskriminasion, bat dimoun, touy dimoun, parski li kone, bann la pa dir lontan, gouvernman dan lame, me li kone ki personn pa pou fer li nanye, lanket pou fer, lanket pou detourne. Mo redir li, napa pou kapav ena lakiltir de linpinite, setadir fer seki, promne do, ki kas latet, mo pe ale dan loto, far pa vini, be wi, promne, gard la, get mo transfer twa taler. Sa linpinite la, enn leson, parski personn pa'nn pratik set inpinite otan ki se gouvernman de 2019 a 2024. Sa osi enn lot leson sa. Setadir, napa krwar ki pou inpini, ou fer seki ou anvi, se poukwa mo pe demande, e mo ena konfians, e dan Navin Ramgoolam, e dan so bann alie, Paul, e Richard Duval, e Ashok Subron, and so on, e tou lekip, nou ena konfians ki zot pou veye, e tou dimoun ki'nn fote bizin amenn devan lazistis. Si ena pou kondane a laprizon, be fer bann prizon spesial, met zot dan enn prizon, me bizin peye. Pa fer lasas o sorsier, pa fer bann alegasion, akizasion, nek blok enn dimoun. Deki ena enn dimoun ki inn fote e ki ena bann evidans, si ou les li ale, lerla ou introdwir lakiltir de linpinite. E enn kiltir de linpinite, lepep inn dir non. Lepep inn dir ki to fer dekor gran nwar mwa, Misie Jagai, ki enn zour lor radio, kikenn inn kritik li, dan Top FM mo ti ete, dan Koze Nou Mo Pep, boug la pe dir, mo dir, get sa misie, pa ankoler. E si ou dir enn kiksoz, ou bizin kapav sustain seki ou dir, sinon ou pa gagn nanye ou. Se laradio broadcasting ki gagn sa. Mo'nn fini dir, boug la dir mwa ankor. Apre mo'nn fini dir sa, mo dir, aster dan mo leker, mo pe dir ou, linteryer de enn animater, mo pe dir koumsa, e, be Jagai pa pou krwar mo per li. Krwar mo. E lerla mo dir, Misie Jagai, mo pa kone ki ran ou ete, mo apel ou Misie Jagai, me mo fer ou kone mo pa per ou mwa. Se par deontolozi, seki dir lor sa radio la, mo bizin check and counter check. Me par deontolozi, me mo pa per ou, mo dir ki ou fer, ou plante, me plante, mo pena loto mwa, kot ou al plante? Ena enn apel, Nou pran, nou pe atann lapel, wi. Nou pran, Se ki? Vishnu. Pran li, pran li. Vishnu, ale, ale, ale. Vishnu, ha? Ouais. Alo? Alo, wi, Bhai Habib. Bonzour, ena nou bonswar ou bon apremidi. Bon apremidi, Bhai Habib, Ena mo zenn ami ki sorti dan lesid, Jasmine egalman. Bon. E bann personn ki pe ekout sa emision la, Bhai Habib, ale, ale. Mwa, mo lopinion, biensir, mo partaz mo pwin de vi. La, kan nou finn gagn sa rezilta la, nou pe koumans respire enn ler pir. Wi. Bhai Habib, nou, dimoun dan lari, dimoun dan sime, nou ti pe antann avek konviksion e determinasion ki pou ena enn vre sanzman, wi, enn vre sanzman, me pa a sa nivo la, kot nou finn gagn 60-0. Mo pa dir 60-0, mo dir 120-0. Bhai Habib, okontrer, li bien bon sa. Sa pou servi a bann politisien ki zot panse, zot, kouma dir, zot boulone dan zot sez. Non, lepep, pa zwe ek sa lepep la, pa zwe ar sa, pa denigre li. Enn zour pou vini, akoz zot bizin deboulone, nou finn trouv sa rezilta la. E mwa, mo dir, sa eleksion la finn donn bann politisien enn zoli koreksion, pa pran sa lepep la pou enn inbesil. Vwala. Wi. Vwala. Pa pran sa pou enn inbesil. Pa sou-estim sa lepep la so lintelizans. Pran sa kont. E mwa, mo dir bravo, bravo a misie Moustas li. E sa finn fer enn gran, gran debalaz dan sa period eleksion la. E sa, nou finn konn so rezilta. E ou la, ou pas krim pou swisid, me kot nou pe ale? E ena boukou zafer ki finn fote, Bhai Habib. Hein? Ki zordi finn amenn sa gouvernman la a so nivo, ki li pa pe kapav montre so figir. Get rezilta zordi, ena boukou zafer. Get, e ou la, ou met bann personn pena konpetan alatet de bann institision, ki arive rezilta? Nou kone ki'nn arive rezilta. E enn lot zafer ankor pli komik. Hein? Sa, mo bizin dir li. E nou kone nou parlman kouma ti pe fonksione avek enn boug Phokeer. E ou met li campaign manager, me ki ou pe pran sa lepep la? Ki ou pe atann de sa? Ena boukou zafer ki zordi sa gouvernman la finn al dan kao kanmem. E les sa, pas enn zafer, enn lot kritik ankor. Ou met kandida ki ena vreman kastrol avek zot. Fer zot poz kandida ankor enn kou. Ki ou pe pran sa lepep la, ou misie? Me lepep la, li pran so desizion. Ou kone kot sa, Bhai Habib? Zis dan sa izolwar la. Ki montre zot lintelizans e zot kapav fer. They can do, yes, they have done it. Bhai Habib, la nou finn aprann, ena boukou finn demisione. Kouma dir, ki sa, ki demisione koumsa mem? Komiser DIP demisione koumsa mem? Direkter MBC demisione koumsa mem? Direkter STC koumsa mem demisione? La ou trouv enn super, swadizan konseye dan PMO, li demisione koumsa mem? Non, non, non. Bizin ena lanket, Bhai Habib, bizin ena lanket fer avek sa bann la. Napa nek zot ale koumsa, nou dir koze, nou dir an angle, justice must seem to be done with these people. Napa zot ale koumsa, parski zot finn fote. Me, Bhai Habib, enn zafer, enn sinp kestion. Si sa bann personn ki mo finn nome la, zot ti fer zot travay. Alo? Donk, vwala, Vishnu, nou bizin pran, e, vwala, li ankor la mem? Wi, Bhai Habib. Ale, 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 konklir, konklir. Wi, Bhai Habib, seki mo pou dir, sa misie ki finn koze la, lor MIC, mo ti pou koz lor la, nou pa kapav toler sa, Bhai Habib. Bizin ena lanket aprofondi ladan. E kas lepep, mo kas, ou kas, so kas, nou tou so kas, inn vol ladan, Bhai Habib. Nou pa kapav res trankil. MIC donn par miliar write-off, par milion sertin lotel inn gagn. Nou konn sa bien ki lotel sa. E ou write-off sa. SBM finn donn loan par miliar. E ou write-off, e mwa, enn ti dimoun, dimoun dan lari, mwa al pran enn loan de 100 000 roupi, dir ou mo bizin met tou an gaz, hein? Me kot nou pe ale? Mersi, Bhai Habib. Ok, mersi. E, biensir, Jasmine pou kone, mem nou kamarad lor teknik pou kone, bann dimoun ki pe ekout nou pou kone, avan ou gagn loan avek ninport kel bank, kouma, mo dir, labank, bann labank prive, kouma dir, hein, pa, ou al kot State Bank, ou al kot MCB, ou al kot, pa, Barclays, whatever labank, avan ou gagn loan, ena pa fasil sa. Si ou avoy enn zanfan pe etidie deor, e kan larzan devalie, li fer enn gro som ki ou bizin trouve pou peye. E ena bann fasilite ki done, me avan ou gagn sa kas la, mon ami, li pa fasil ditou. Me bann misie la, zot vini, enn boug sorti, pa, Dubai, enn Indien, enn dimoun sorti de Lind, li viv an Dubai, li donn enn garanti lor so kote, lor so laptop, pa lor laptop, lor so, wi, lor so ninport ki enn rezo sosial ki ena, e li gagn kas la. E apre, li ena disparet. Mo tann li disparet dan Dubai, pa ki. E napa enn ena koumsa. Me ki ou pe fer, Mamo? Ala la, aster, ou dir mwa kou, antan ke aster, les mwa, mo vinn kestionner, les mo poz ou enn kestion. Mwa, mo rapel an 82, mo panse, mo redir li, boukou observater serye inn dir li, 2024, li resanble 82, pa 95. Me mo rakont ou ki mo pa ti Moris an 82. Mo ti Sesel. Ti enn vandredi, mo krwar eleksion ti fer. Mo ena enn kamarad apel Abdelkrim. Mo'nn perdi li, mo'nn perdi kontak ar li, li retourn an Frans, et cetera. Abdelkrim vinn sers mwa lakaz, nou rant dan batiman kot ena radio, kot ena lagazet, e kot ena bann telex. Parski pa ti ena telex. Telex, nou ti ena enn telex RETER, enn telex AFP, enn telex PTI, Press Trust of India, abe biensir, ti ena enn telex sovietik, biensir. Se la. E ba, mo pe asize, nou pe atann. Enn mamzel, li sekretaria, li galoupe, li vini, dir mwa, "Mo saeb, ou sa," dir mwa, mo krwar, dir mwa, Morisien, zot apel nou. Mo dir li, "Ki'nn arive?" Dir mwa, "Ena enn parti dan eleksion, krwar gagn tou, all seats." Mo dir li, "Non, inposib." Mwa ek, kouma apele, mo kamarad, nou leve, nou ale. Mo pe trouv AFP RETER ki pe done, e pe donn biografi, premie biografi de Paul Bérenger, lerla Aniroud, lerla, kouma apele, Harris Boudou. Be lerla, mo get par isi, bann la pe mete 60, se pa ki zafer. Abdel, li viv dan Lalzeri. E, be, pena eleksion kouma ena kot nou. Li dir mwa, "Est-ce possible?" Mo dir li, "Non, zame, ok." Be, inn arive selman. Lerla, mo telefonn enn kamarad Quatre Bornes, mo kalkile li bizin lakaz li, e li dir mwa, "Be wi, ala, li met so televizion for, li fer mwa ekout son." Li dir mwa, "Mi fini 60 ero." Mo dir, "Pa pri, pa pri." Lerla nou fer laprezidans, nou donn tou bann ransegnman laprezidans pou kone ki so kamarad, parski bann la ti kamarad ek MMM. E lerla ki mo'nn retourn Moris par laswit, me nou'nn viv sa aletranze, me avek enn plezir extraordiner, avek enn soulazman extraordiner, e sel swe ki mo ena, mo'nn viv 95 egalman, isi a Moris, e sel swe ki mo ena, se ke travay ansam, fini zot manda, pardon, fini zot manda, e sirtou, mo redir, pa krwar ki lepep la kouyon ou ase kouyon pou resi kouyonn li avek bann fos promes, avek bann dialog ki, kouma Padayachy aster pe dir, me ki ou pe koz blan? Kifer ou pe koz franko-morisien? Kan ou fer sime dan lesid, dan karo misie Omnicane. Kisannla ki ti minis? Pa Sir Rattan ki ti minis lagrikiltir? E ki valer later inn leve pou misie la? Me kisannla ki donn sa misie la? Paul Bérenger ki donn sa. Nou ena enn lot lapel, nou pran, nou pran. Pran li. Lot lapel. Alo? Alo, bonswar, Bhai Habib. Bonswar, bonswar. Patricia Gros Caillou. Bhai Habib. Mo dir ou bien, bien kontan la, hein? Sink lider tonbe, Bhai Habib, dan parti MSM. Tou sa sink lider la ki ma tonbe, baw. Ah, baw. E ena enn ladan ki ti tret Bérenger kolon dan parlman. Exactement. Ou rapel sa? Mo rapel tre bien. Ena enn ti pe pran tos, ti pe rod militan, li. Wi. Ti swiv, li dir, "Ha, mo pou rod bann militan kote." Zordi nou montre li ki savedir enn militan. Mo dir, "Steve, nou ti anvi konn militan, Mo montre twa ki savedir militan. E aster, Ben Habib, ou'nn trouve, Pravind Jugnauth, li ti krwar nou enn pep inbesil. Nou pa vann. Nou pa vann an kas, nou, Ben Habib. Li ti panse li kav aste nou an larzan. Me nou, non. Nou montre li ki nou enn pep intelizan, kan nou ena pou sanksionn li, nou pou sanksionn li. Nou pa pou ezite pou zet li anba, kan mem li enn gran premie minis, pou li ti pran li enn gran premie minis. Me lepep pa per pou zet li anba, Ben Habib. Sa, enn zafer ki bizin gard enn souvenir pou touletan, lepep finn donn li sa. Parski li'nn tro fer domine avek nou. Nou'nn tini, tini, li ti pe atann eleksion. Lakoz samem li pa ti donn eleksion minisipal, li ti kone li pou gagn rakle. Li pa'nn donn minisipal, li'nn garde, garde, me kan eleksion zeneral vini, nou'nn donn li so zafer. Ale, mersi Ben Habib, mo kontan mo'nn koz ar ou, e ou'nn montre ou lasante inpe korek, Ben Habib. Mersi, Patricia. Mersi ki mo kone ki ou finn fer boukou lapriyer egalman, ou finn swet bonn sante a mwa, e mo remersie ou, mo konn ou tre, tre lontan, Patricia. Mo espere ki ou lasante mie mintnan. Me selman, kouma mo pe dir ou, Misie Alan Ganoo inn bliye enn zafer. Ou res dan sa rezion la, mon ami. Misie Alan Ganoo, kelkeswa so kandida dan ninport kel kan, li ti pe benefisie de enn sertenn nonb de milie de vot militan. Pa bliye, gete kouma sa fer. Me aster la, to vini, ankor to pou vinn Vandeen, sa zafer ki li'nn dir, Bérenger Colomb dan parlman, mwa enn zour mo'nn zwenn li, mem mo kamarad ar zot, mo dir li, "E Alan, to kapav dir seki to anvi, Alan, me to pa kapav dir Bérenger Colomb, apel li Staline, apel li ninport, me zame to kapav apel Bérenger Hitler oubien Bérenger Colomb. Bérenger n'est pas un colon." Mo'nn dir li, to sa enn erer ki to'nn fer. Mo dir li, kan Bérenger ti gagn problem lagorz, kouma apel sa, kanser, li ti pe parti, li ti bizin ale. Kisannla ti vinn lider lopozision? Twa? Mo dir li, li dir mwa wi. Mo dir li, ki bann kamarad ti travay otour de twa pou ed twa prepar to bann premie PNQ? Dan ki lakaz? Tousala mo'nn rapel li. Mo dir li, zame to fer sa. Mwa, mo'nn gagn lager ek Bérenger, alor ki twa, to ti konsidere kouma enn, pa, kouma dir, bann pro-Bérenger, bann Bérenger. Habib inn gagn lager ar Bérenger, piblikman, tou dimoun kone. Me selman pa apel li kolon. Kouma li kapav enn kolon kan li ti al lager pou bann labourer, li ti enn kolon lerla? E samem malediksion tom lor twa zordi. Karma sa, babou, karma. Efektivman, nou ena karma. Wi. Nou ena enn premie lapel de letranze, mo panse de l'Irlande. Dani, petet an lign. Alo? Wi, bonswar, bonswar, Sonkabadou, bonswar, Bonswar, bonswar. Kouma sa va? Kouma sa va? Lasante ki dir, mo bien kontan mo'nn tann ou. Bien, welcome back. Mersi. Bien bon, bien bon. Mersi, mersi. Wi, mo swet ou enn meyer sante, mo swet ou enn meyer sante. Mersi. Bon, mintnan se faz 1, inn akonpli, Ben Habib, faz 1, nou resi met li deor, se sa ki pli inportan. Anfin, lepep inn met li deor. Yes. Ou konpran? Mintnan, mo espere ki, mo tann koumsi inpe dimoun pe koze, pe dir, fode pa ena vanzans politik. Be, mo panse se zistis. Bon, nou pa dir vanzans, me bizin ena zistis, kan ou dir boner. Bizin ena zistis pou tou bann viktim, dan ninport ki fason, kouma bann dializ, kouma bann koripsion, bann dimoun ki ti bizin merit promosion, ena boukou, boukou, boukou de zistis ki pou bizin. Mo panse li obligatwar travay lor sa bann zafer la, parski lezot osi, bann seki o pouvwar mintnan, trouve ki zot ena pou rann kont, kelkepar, si zot fer bann betiz. Sa seki, pou mwa, mo trouve lepep bizin enn repons lor tou kiksoz. Kouma Agalega, mo espere ki Premie Minis aktiel pou kapav rann kont ki pe pase lor Agalega exakteman. Si pa ena baz militer, pena baz militer, e zistwar tapping telefonn, tou sa bann zistwar la, pou bizin met sa okler. E mo panse ki, apre osi, mo dir enn zafer, Se pa bann lalwa ki bizin mete, se bann dimoun ki fer lalwa. Ou kapav sanze, kouma nou deza dir, Bhai Habib, ou kapav, sa lapolis la, si li pena enn drwa, kan minis la pou traverse, so far pa alime, si li al aret li, li pou gagn transfer. Sa ki danzere, sa ki nou bizin kone la. Bann zafer koumsa, bann dimoun ki travay dan bann pos inportan pou fer lazistis, pou fer lord, se dimoun ki bizin integ. Nou pou kapav amenn nouvo lalwa, nouvo kwa ki se swa, me si dimoun la, li pa koopere, li pa fer travay ki bizin. Me nou pou retom dan mem sistem ankor kelkepar. Ou konpran la? Dakor. Ben vwala enn tipe, vwala enn tipe, e bon. Sinon, si ou permet mwa enn kestion, kouma ou finn viv sa eleksion la, zot bann Morisien ki aletranze? Se enn moman ki bien inportan, mem nou aletranze, ankor ena boukou fami dan Moris. Mwa, ena boukou fami ankor dan Moris, mo ankor touzour, kouma dir, de lapolitik, mo pa konn, mo dir ou fransman, mo pa konn ki politisien, me selman mo, toulezour mo ekout laktialite. Me se enn moman vreman, vreman, bon, parski mo ena, mo viv tou le kat ou sink, mo tann enn dimoun ti pe koze sa sink fwa, inn gagn sa, bann 57, 56 siez, 60, wi, wi, sa kalite skor la. Me mo krwar, mwa, si mo memwar pa fer mwa defo, mo krwar sa kalite bate, sa kalite 60-0 la, mo krwar, sa se lapremier fwa, mo krwar sa. Mo krwar bann, kouma dir, diferans de vwa ant gouvernman sortan e bann lekar, mo krwar se premie fwa, non, Bhai Habib, mo krwar ou konn sa inpe pli bien ki mwa. Mo pa ankor trouv tou, mo pa ankor analiz tou, me se vre, bann lekar la inkrwayab. Se enn lekar la inkrwayab. Nou pa, bon, nou ti kone ki, avek tou zistwar ki, kouma nou ti kone Premie Minis la, se pa li ki ti Premie Minis, sete so fam ki ti pe diriz li. Li ti enn marionet, li ti enn popet, li ti pe zis exekite, kouma dir, enn soz, enn fantomas. Ou kone la, hein, bann marionet avek difil ki ou fer bouze, koumsa, li ti koumsa, hein, kan nou ekout Misie Moustas, so bann revelasion la. Ben, allez-y, allez-y. Wi, nou pa pou retourn lor tou sa bann betiz ki li fer. Wi, nou ti kone li pa pou gagn eleksion. Nou get lavenir, nou get lavenir. Wi, nou get lavenir. Ou konpran la, mo ve dir, wi, me selman, mo espere ki, bon, si, enn zafer ki nou bizin kone la, Bhai Habib. Pwazon la so, hein? Sa gouvernman la pe tap enn pwazon so la. Dimoun la, li bizin, wi, dimoun la, li bizin omwin realis. Li realis ki sa gouvernman la, bon, nou ena bann priorite, hein, kouma plizier dimoun pe dir. Nou ena bann priorite, law and order, nou ena bann priorite kouma manze, devaliasion roupi, ladrog, sa bann dosie inportan ki mo panse sa gouvernman la, li bizin tackle an premie. E apre, la, nou va gete, me ena sa zistwar ki bizin amenn sa bann dimoun ki fote la osi, kot mo'nn fote, bann dimoun ki dir kot zot fote, bizin montre zot kot zot fote. Ou konpran la, Bhai Habib? Mersi. Mersi, mersi, mersi. Mersi boukou, Dani. Mersi de l'Irlande. De l'Irlande. E ena enn ti zafer mo ti a kontan explik li. Vanzans. Nou pa pronn lavanzans politik ou ot, me selman nou pronn ki bizin ena lazistis, bann dezekilib, bann dimoun ki perdi swa zot travay, swa pa gagn enn travay ki zot ti merite e ki ena tou lezevidans ki zot merite, case ankor pending, bizin fer enn demars retabli lazistis pour ceux qui ont été victimes de l'injustice baze lor zot etni, lor zot relizion, lor zot kas, lor zot kominote, lor zot kouler, sa pa kapav les. Mo redir li, nous ne pouvons pas pratiquer enn politik d'inpinite. Kan zour ki ou les dimoun krwar ki li kapav fer seki li anvi, li kapav servi lebien de Leta, li kapav servi kokin, met lame dan fon, right? Li fer seki li anvi, li boykot dimoun, li fer fou deor, e li pa gagn nanye, be dan sa ka la, be ki nou pe fer la la? Sa enn. Dezieman, si ou permet mwa rapidman, ena enn verite ladan ki lalwa, le regleman, mem bel e bo ki li swa, ne suffit pas. Me ena bizin enn dimoun ki pou implement sa bann lalwa la. Ou dakor? Konbien kes ou'nn trouve ou mem, pou ou enn zournalis ki travay lor bann kes? Lalwa la, ena lalwa la. Me kisannla ki aplik sa? Me si dimoun la, si la personn, the person of the right place. E si li pa fer, me lalwa la, li tonbe. E kanta Agalega, mo pa pou fer okenn komanter, sinpleman, mo pou dir, mo espere, e mo avoy mesaz la avek, enn zour, Arvin Boolell ti vinn, ou rapel, nou ti fer enn emision avek Arvin Boolell, e mo ti dir li, efektivman, lerla li dir mwa nou pou bizin gete, mo foul dakor. Mo pa pe dir gouvernman galoupe ale al kas kont sa ki zafer, non. Me selman nou bizin gete dan kel mezir li zwe kont nou souvrennte, dan kel mezir ki li pe pran enn later ki pou mwa e li pe donn sa enn lot tiers. Nou bizin osi revinn lor Chagos, sa bradri ki Pravind Jugnauth inn fer. Me sa, mo panse, Chagos, mo panse ki lakour la ti ofisiel. Li pa pou tini, pa pou tini, li pa, me sa pa oule, kouma apele, Trump pa dakor, pa dakor, e mo pa krwar ki seki Pravind Jugnauth inn anonse lor Chagos, li tenir kont, parski nou ti lavey enn disolision parlman ki al fer sa. Petet nou pou get inpe osi, Bhai Habib, mo panse, ena enn misie inn koz Pravind Jugnauth, so bann komanter, petet nou pran lot lapel apre, nou revinn lor Pravind Jugnauth. Alo, bonswar. Alo? Wi, bonswar. Bonswar, bonswar, Bhai Habib ek ou, bonswar. Bonswar. Bon, mwa, seki mo, wi. Bon, mwa, seki mo ti pou dir ou, si zordi ou trouv Morisien pa kouyon, se parski ou bizin rapel bien ki sa bolom Ramgoolam, Chacha Ramgoolam, ti donn ledikasion gratwi. Ankor ou pou dakor ar mwa. Li ti enn kado ki tou lepep ti gagne. Kan mo ti al lekol, mwa, mo ti al kolez, mo ti bizin pey 11 roupi pou Form 1, Form 2 vinn 12 roupi, kot mo papa pa ti kapav peye. Samem ki zordi ou trouv tou Morisien, zot inn gagn ledikasion, zot inn vinn malin. Mo pou dir ou zis de kiksoz. Zame krwar seki ou krwar. Krwar touzour seki ou pa krwar. Enn. Deziem, mo pou dir ou, deziem, mo pou dir ou enn lot zafer. Kan to tro fer, to pou defer. Zour to pou refer, to pa pou kapav refer. Ala to rezilta kot to'nn ale dan karo kann. Mersi, Bhai Habib. Mersi, mersi. Mersi. E mwa, enn zanfan ki sorti dan enn vilaz, dan mo fami, e mo papa ti enn tayer, e tou mo lezot bann tchatcha, et cetera, ti bann planter. Mo pa tro kontan servi leterm to'nn al dan karo kann, parski karo kann enn zafer inportan, sa. Wi. Se karo kann ki ena dimoun ki travay laba. Se karo kann ki, pa zis dimoun travay laba, se gras ek karo kann e gras ek disik ki nou'nn progrese, e se bann propriyeter disik, pe inport zot kouler, se zot ki'nn investi dan bann premie lotel, se zot ki'nn investi dan Zone Franche, se zot ki'nn investi dan diamond cutting, se zot ki'nn investi dan tou, e zot ti kapav kit Moris, ale al Lafrik di Sid, Lafrik, me zot inn reste, n'est-ce pas? E pa dir nou avoy zot dan karo kann. Rod enn lot term, rod enn lot term, enn kou. Mo pa kone. Nou dir tou bann oditer, ziska dimans. Anfin, pou Béranger, ti dir la poubelle de l'histoire, petet. Wi, al zot dan poubel, la poubelle de l'histoire, poubel, e zordi nou bann poubel modern, modern, ki kapav, Ou ena rezon. Ki pou oranz, pa ti bon kouler oranz. Wi, me nou kapav fer bann poubel kouler oranz, nou fer li ble, kot mwa li ble, minisipalite li ble ou li ver. Ok. Me mo dir, aster mo pou ekrir enn not ek la minisipalite, mo dir, kan eleksion vini minisipal, la minisipalite ki pou vinn pou Lalians, mete tou bann poubel vinn poubel Kouler ki oranz. Oranz. E kapav fer enn de kouler zonn osi pou Roshi Bhadain. Pou Roshi Bhadain. Ok. Non, me, anyway, kan ou get sa defet kwisant la, Bhai Habib, sa misie la ti pe koz Pravind Jugnauth. Petet nou bizin revinn lor Moustass Leaks, misie Moustass Leaks ki'nn kontribie boukou. Nou trouv dayer ki nou salie lansien DPP ki ti interveni avek nou dan enn de nou bann emision, Satyajit Boolell. Li ti fer revinn lor bann konteni de sa bann Moustass Leaks la. Alor, mwa, mo lanaliz, mo panse, Bhai Habib, kouma nou ti pe dir, kouma disolision parlman inn large, mo panse Lalians du Changement ti ena well beyond 45 siez, ki ti deza la. Nou ti pe dir. Ki ti pe deza, ki ti deza la. Mem 50. Mem 50, nou ti al ziska 50. Me mo panse avek misie Moustass Leaks, seki nou tande dan Moustass Leaks, sa inn kontribie efektivman. Bien sûr. Me pou mwa, mwa, mo panse, Bhai Habib, kot Morisien pli anmerde, se kan zot tann Pravind Jugnauth so argiman lor misie Moustass Leaks. Fode pa nou bliye, koumansman, ou rapel? AI, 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 Artificial intelligence. Artificial intelligence. Li pe panse, kouma dir, Morisien pa pe tande, pa pe konpran, li pa pe konpran, pa pe konpran. Li pran Morisien pou kouyon, anfet. La, si li fer sa, li dir AI, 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 enn semenn pase. Kouma tann lavwa madam. Kouma tann lavwa so madam, e tann so lavwa, la fini la. Li dir, wi, mo kapav, non, mo kapav konfirm zot ki se bien mo lavwa, me selman, li pa kapav konfirm li, si pa se so bann propo. Me ki sa, sa? Ki ou pe pran Morisien laba? Non, ou pran Morisien pou dernie kouyon a se pwin la. Fini sa, aster, zot vini mem avek AI, se komiser de polis dir AI, lot dir AI. Apre, nou tou pandan enn kanpagn elektoral, se vre ki nou, si nou ti atir latansion, ki ti ena bann tantativ kot ti pe rod fer bann zafer ki kapav destabiliz rezilta bann eleksion, e nou ti inform, nou ti anonse osi ki le Parti Travayis, depi 2 an, ti pe donn bann training a tou bann dimoun ki ti pe travay pou sa eleksion la. Nou bizin bien kler, Bhai Habib, se ki, kouma le Premie Minis ti dir li pandan lakanpagn, ou bizin dir li pou dimoun la kone. Pa ariv, kan ariv ler la, kan ou kone zot pe fer enn zafer, se bien ki, mwa, mo panse, se enn stratezi ki marse de lapar du Premie Minis Navin Ramgoolam, kan li vinn koumans sansibiliz lepiblik, dir, wi, zot pe esey kokin, esey kokin, esey kokin. O final, Bhai Habib, ou'nn get sa langouman ki ti ena atraver bann lekol, zour ka zour vot fini, mwa, mo'nn sirpri, mo'nn etone, mo'nn vreman soke, kan ou get bann dimoun inn desann, Bhai Habib, inn al antour lekol. Bann dimoun morisien inn sorti, inn al anserkle lekol, parski dan zot latet, zot pa le kone ki pou kokin, me selman zot pa le ki, zot pa le anpes, zot pa le sa arive. E kan ou ekout deklarasion de Pravind Jugnauth, Pravind Jugnauth vinn dir koumsa ki li kondann sa bann insidan ki'nn arive yer swar. Pravind Jugnauth. Kel insidan? Kel insidan? Pa ti enn insidan. Insidan, ou kone ki insidan li pe dir la? Parski bann abitan, bann sitwayin morisien, inn aret tou transpor. Ou deza trouv sitwayin morisien pe fouy transpor lapolis, Bhai Habib? Wi, se extraordiner. Extraordiner, mo dir ou. Sa se enn lot lansegnman. Se enn lot lansegnman ki bizin gete. Morisien ti sitan. E pa dan le dezord, pa dan laviolans. Zot ti anvi asire, asire ki pena frod, pena nanye. Nou bizin kler lor la. Kan ou get Pravind Jugnauth vinn dir ki li kondann sa bann akt premedite ki kre par bann piromann. So ton langaz sanz enn sel kou, e li vinn mem dir ki bann biltin de vot pa'nn kapav, swit a sa bann insidan la, bann biltin de vot pa'nn kapav et transporte dan bann lekol kouma bizin. Or ki se fo e arsi fo, se konpletman fo. Tou biltin ti fini rant dan lekol. Sekirize, inn fini rantre. Deryer mwa, deryer mo lakaz, ena enn sant de vot. Kot depi boner, ti fini rantre? Mo madam, depi boner, lalimier dan lakour. Lekol. Lalimier dan lekol, andan dan klas. Depi kot mwa mo trouv li, tout est alime. E tou bann bwat ti fini rantre. Ti fini rantre. Amwin, non, amwin ti ena, efektivman, li ti ena lezot bwat pou fer rantre. Wi, sa, li pa'nn kapav. Li pa'nn kapav. Samem li dir ou ki bwat pa'nn kapav rantre. Me sa bann deklarasion ki li kontign fer la, kot li kontign pran Morisien pou kouyon, mo panse sa inn aksantie sa laraz ki dimoun ti ena la, zot sorti an mas dimans pou al vote, e rezilta final, Mo donn ou enn ti zafer ki mo'nn trouve mwa. Deryer mo lakaz, ena sant de vot lekol Lapeyrouse. Selman, ena enn bwa, apre ena laplenn foutbol, apre ena sant sosial. Me mwa, kapav travers sa, ek mo sitiasion. Mo garson inn amenn mwa fer letour, nou'nn ariv kot sime ki pou rant kot lekol la. Li al sorti lor sime disik sa. Be bann la inn bar sa. Ler mo dir, "Ay, se bon, get mo lipie." Be bann la inn les mwa rantre. Mo pa'nn trouv okenn loto pe transport vot. Non, pe transport elekter. Ah, pou al vote. Me kan dimoun lontan pa ti ena vot, me pena mem preske. E deziem zafer, mo ena enn kamarad res Solferino. Li dir mwa, Solferino se Divali night, dimans. Mo dir, ki pe arive? Li dir mwa, bann lapopilasion inn desann dan lari. Kifer? De rezon. Dimoun inn tromatize par lezeleksion de 2019, e tou dimoun kone ki finn ena bann frod masif, me selman lakour, kan li al prezante, et cetera. Bon, pa'nn prezant li kouma bizin. Ena bann febles, nou pa pou al met an koz bann avoka, et cetera. E dimoun kone ki bann la pou refer. Ou konn sa bien, mo konn sa bien. Me nou dir li. Pa ena enn lotel dan lesid, kot ena enn lekip de 20 Izraelien. Izraelien zionis, bann exper dan frod eleksion, ki'nn ariv zot? Kot zot? Efektivman, zot ti la. Efektivman, zot ti la. Me ki zot inn kapav fer? Me kouma nou ti pe dir, Bhai Habib, si match la 7-0, pa pou kapav. Si enn match pa al bien 7-0, pa kapav sifle wit penalti. Pa pou kapav sifle wit penalti. Exact. Larezi fer mwa sign, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Bonswar. Alo, wi, bonswar. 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 Bonswar, Bhai Habib, bonswar, Jasmine. Bonswar. Nou ekout ou. Ou ti telefonn nou, ou ti dir nou pou FIR, mo krwar, non? Pardon? Ou ti dir nou pou linsidan ki ti arive dan Lenor, non? Ou mem? Non, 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 non. Non, ale, nou ekout ou. Ou kapav koze la? Wi, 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 an direk la, nou pe ekout ou. Ale, a lantenn la. Ok. Bon, toudabor, bien kontan mo trouv Bhai Habib ankor. Vwala, mersi. Mersi. Super form, Jasmine, bien kontan mo trouv twa, petar. Apre konbien tan mo resi trouv twa lor lekran, bien bon. Mersi. Enn trio formidab. Bon, dabor, felisitasion a tou Morisien. Parski sa viktwar la, se pou lepep. Lepep finn oule sa, lepep finn oule sa viktwar la. Parski lepep vreman finn soufer boukou. Mwa, mo pa ti pou tro long. Enn sel zafer mo ti pou dir, kifer gouvernman MSM finn perdi eleksion? Se zot larogans, zot gran nwar. Sirtou, ena de trwa minis koze, sirtou Bobby Hurreeram, oubien Kalpana Koonjoosa, oubien mem le Premie Minis koze, insilte bann zournalis, kareman. Ena enn zafer ki Balaam Ramgoolam ti dir, de zafer napa touse dan politik, se larelizion e lapres. Sa napa rod lagrate lor zot, to pou fini kouma lapousier. E, bon, mintnan, eleksion finn fini, aster nou bizin met nou a travay. Fode ki nouvo gouvernman gard konfians ki lepep finn plase dan zot. Otour se trwaziem 60-0 ki mo'nn asiste. Trwaziem 60-0 mo'nn asiste. Me sa zero la, sa kantite ki dimoun finn amize la, sa pa pou regagne, pa pou retrouve ankor sa. Mwa, mo ena zis de zafer pou dir. Ena de zafer ki nou bizin lager. Se ladrog. Ladrog, ena bizin amenn enn sel dimoun pou ki, kouma dir, met li alatet sa, enn nouvo, mo pa kone kouma li pou ete, ki non pou donn li. Me se Inspekter Tiyo. Sa misie la, so travay, sitan li finn fer bon travay, toultan bann la finn sanksionn li. E li, so travay, pena kata-kata, kare-kare. Sa enn. Deziem zafer, kote bann lanket ki bizin fer. Ena boukou lanket ki bizin fer la. Sa kouma Premie Minis pe dir, pena vanzans, me lanket bizin fer, sa ki fote bizin fote. Se ena, mo pa kone mwa, siperintandan, swa inspekter, Radesh Moorooven. Sa misie la, ou rapel, ti ena enn kes dan Rodrig, apre 20 bann ane, li'nn tir sa, li'nn dekouver, finn al trouve ki ti ena enn krim, li finn resi elisid sa. Sa, bizin met sa boug la pou fer lanket, pou trouv lekleraz dan sa pei la. Mersi, Bhai Habib, mersi, Jasmine. Mersi boukou, e bonn kontiniasion. Mersi. Mersi boukou. Mersi. Ou, Jasmine, konn sa bann zafer la bien kote lapolis. Petet, misie la inn koz ladrog, enn zafer ki nou sir e sertenn, se ki, avek Paul Bérenger, vis-Premie Minis, sa mo kapav donn ou garanti ki pa pou ena kata-kata. No, no gesture. Pa pou ena, mo pe donn, mwa mo pe dir enn zafer, ena enn rapor ki deza disponib, lakomision danket Paul Lam Shang Leen, Lam Shang Leen. Ena bann rekomandasion. Ena bann rekomandasion for ki pa'nn fer, ou alor ki Pravind Jugnauth inn kontign kouyonn popilasion pou dir ki ena boukou mezir inn inplimante, boukou rekomandasion. Manti. Manti, alor ki premie gro inplimantasion, se ki inn ti demann disoud, disoud LADSU, LADSU, ranplas li par enn lot zafer linite efikas, ki ena, li konpran tou bann ziz, et cetera. Me premie zafer, se ki, fode pa nou bliye, Pravind Jugnauth ti felisit LADSU. Mwa, mo pe dir ou, bay Habib, nou, nou ti fer enn lanket ki pou deor tre biento, par rapor a bann rekomandasion komision danket Paul Lam Shang Leen, e ena boukou ofisie, zot nom ti site dan rapor Paul Lam Shang Leen. Ena sertin depite de, ena, fode pa nou bliye, du MSM, ki ti, nom inn site, ki al prizon, ki finn gagn tiket, inn poz kandida, inn gagn bate, inn ale, me fode pa nou bliye rapor Lam Shang Leen. Ena lezot ankor. Me kouma sa misie la pe dir, mwa, mo panse problem ladrog, bay Habib, eski li pa tro tar? Mo pa krwar. Mwa, mo gagn per ena defwa ki nou pei vinn kouma, sipa, Mexik, kot ena bann ti favela, ou pa kapav rantre, ena plas, mo pe dir ou dan Moris, ena plas ou pa kapav rantre zordi, bay Habib, akoz ladrog. Ena plas, efektivman, lapolis pa kapav rantre, alor ki tou dimoun kone vann ladrog laba. Me zis LADSU ki pa kone kot vann ladrog. LADSU, pandan 5 an, pa aret okenn gro trafikan ladrog, ditou. Pa kondann okenn trafikan ladrog, pe vinn ramas konsomater partou. La ti ena reward money, ki enn sistem ki mo panse bizin revwar, parski mwa, mo pou dir li o e for, ena magouy dan le reward money parmi bann ofisie LADSU. Le dokter, le Premie Minis inn fini anonse ki pou ena demantelman SST, ikonpri demantelman LADSU. Mwa, mo ti ena enn ti konsey pou mo donn sertin bann ofisie de sa inite la ki ankor la, prepar zot, parski nou osi, kan nou rapor, kan nou lanket pou sorti, ena dimoun pou gagn sok dan Moris. Mo pe dir ou, bay Habib. Nou bizin konpran, koumans par, premie zafer, se bizin fer enn releve de tou bann assets de bann ofisie LADSU dan Moris. Bizin fer enn releve de tou zot bann dibien. Misie Jagai bizin gete komie kas li ena, komie lakaz li ena, e ki bann kont ena aletranze, ki bann dimoun ti pe mars ar li. Dan LADSU, ena bann ofisie ki ti aret petet Misie Franklin. Nou rapel kot ti aret Misie Franklin. Out of the blue, ti aret Misie Franklin. Apre lerla, les li ale, kas ti marke, pa ti deklare, tousala pou sorti. Mwa, mo pe dir zot, get bien, fer atansion, parski Pravind Jugnauth nepli Premie Minis la. Ena enn lot dimoun ki Premie Minis, ki ena enn sans de Leta, ki konn, ena pli boukou lexperyans ki Pravind Jugnauth. Mo panse ki zot pou trap letoro par lekorn, pou bizin, me selman, pou bizin fer lanket. Ena enn zafer fode pa nou bliye, bay Habib. Mwa, mo'nn pas ladan, mo kone, sa bann mama, papa ki finn plore la, ki finn met ladrog kot zot. Mwa, mo ena kamarad kot mwa, mwa mem, ka mo pans mo mama, defwa mo larm koule, bay Habib. Seki linn bizin pase, pas ou lor televizion, pas ou lor MBC, met ladrog ar ou, pas ou pou trafikan, be sa bann mama, bann papa la, zot, ki pou ariv zot, zot pa bizin gagn lazistis? Mo panse, bizin reouver tou sa bann lanket kot ena planting la, e sa bann ofisie la bizin vinn explik zot, zot pa kapav ale koumsa, bay Habib. Kouma nou apel sa, linpinite, se enn bann kiksoz ki lapopilasion inn rezete dan sa eleksion ki fek vini la. E la, lot zafer, mo ti pou zis azout li, ki nou ti bliye, mo ti touzour dir, L'arrogance est une maladie grave et elle est même fatale quand il s'agit du domaine politique, n'est-ce pas ? Nou pa kapav aksepte larogans e le gouvernman aktiel, li bizin aprann ki pa les so bann dimoun ki lontan an Sinn ti apel bann mandarin. Bann mandarin, zot ti pe travay avek lanperer e zot ti fer domine ek dimoun. E isi finn ena bann mandarinn e bann oranzinn, fer enn demars, mo bann frer, mo bann ser, dont la plupart sont de mes amis, et ou kamarad egalman, napa devlop okenn form darogans. Limilite, li enn bizin exanpler. Ou bizin modes, ou bizin pa fer bann fos promes. Ou pa bizin fer kouma enn minis, kan li ti minis, li ti pe promet agos, adrwat, zour eleksion, li bizin sove, pe gagn bate tou, ena sa lor video. Donk, napa bliye, Habib Moussaïb inn dir, pa kone kisannla inn dir sa, mo'nn kapte sa, l'arrogance est une maladie grave et elle devient fatale quand dans le domaine politique, e seki inn ariv, seki inn ariv sa gouvernman la. E efektivman, kan ou koz larogans, Bhai Habib, nou ena nou kamarad Thierry Laurent, ki zournalis Defi Plus, ki ti pe kouver rezilta bann eleksion dan nimero 18, kot ti ena Kavi Ramano avek Xavier Duval. Mo panse bann internot kapav trouv sa, zot pou gagn sa video la lor paz Facebook ou le sit Defi Media, kot ou pou trouve ki le zournalis, avek rezon, rapel Kavi Ramano ki, kelke tan de sela, o parlman, so larogans ti telman for, kot mem so bann koleg ti pe mefie li, ti pe repros li. Inn rapel Xavier-Luc Duval ki koumsi, kan poz li kestion, li bizin reponn, li pa pran popilasion pou kouyon, li dir li pa ti kone, li pa pe fer lalians ar MSM, pa pe fer lalians ar MSM, ziska finalman, get ki'nn arive. Mo salie Thierry Laurent ki rapel Kavi Ramano, ou ti arogan kelke tan de sela o parlman, e ou pa ti ena mem limilite ki ou ena zordi kan ou fini gagn bate bef, ou enn sinp sitwayin. Alor, kouma nou dir, Bhai Habib, mo panse, limilite bien inportan. Me mwa, mo krwar ki o nivo MMM, mo pa trouv ki ena dimoun ena sa manier la, parski zot tou konn le MMM, zot tou konn bann prinsip, bann valer ki ena. O nivo travayis, mo pa krwar, parski nou trouv deza le Dokter Navin Ramgoolam, le Premie Minis, limem ki montre enn sans extraordiner de limilite. Apre, seki mo'nn remarke osi, seki mo panse bann lopozision inn gagn mesaz la tre kler. Zot pa finn pran li kouma enn viktwar ekrazant de Lalians di Sanzman, me selman zot finn pran li kom enn leson a laklas politik. Pa vinn pran Morisien pou kouyon, kan Morisien so pep deside, pou ena problem. Tsunami. Tsunami, kouma nou dir. Alor, petet nou ena enn lapel de letranze, Bhai Habib, de Kanada. Alo? Bonswar. Alo, bonzour. Bonswar, bonzour pou nou. Bonzour, madam. Mo pa sir Prakash Niro. Prakash Niro, ok? Maman! Ale, ale. Alo? Wi, bonzour, Prakash. Wi, to manier korek? Inpe kouma ou la, me savedir mo'nn kapav vinn ziska la. Wi, mo pe ekout ou emision la, mo dir mo donn ou enn call, enn kout. Bien sir. E konsernan sa rezilta eleksion la, 60-0, be, mo pa ti pe atann pou ena 60-0, mo ti kone Lalians pe gagne. Donk, se trwaziem 60-0, 82 mo ti Moris, 95 mo pa ti Moris, 2024 mo pa Moris, me mo bien kontan seki inn arive. Se enn viktwar san lapel de Lalians di Sanzman. E lepep finn deside pou fout gouvernman deor, zot inn fer li. Felisitasion lepep Moris, mo trouve zot bien antouzias. Ena enn defoulman, mo trouve devan lafoul, sa la ki ena enn liberasion lepep morisien apre 10 an de diktatir. E mo swet bonn sans a tou bann nouvo depite, nouvo minis ki pou nome. Mo espere ki zot pou relev bann defi pou lepep Moris. E mwa, kom manm de la diaspora, avek mo bann kamarad, Kovilen Narsingen, Ruben Ramdhony, Shamin Jaumdally, nou ti inplike dan kanpagn elektoral dan Moris an faver Lalians Sanzman. E nou pou kontign donn koudme o nivo Mo Radio, o nivo nou bann website pou soutenir nouvo gouvernman. Se sa seki mo ti anvi dir. Mersi, mersi boukou, mersi boukou, Prakash. Mo zis rapel ki Prakash Nehru, li enn mo bann gourou, kan mo ti rant dan Le Militant an 1974, answit an 75, nou ti vinn enn kotidien, Prakash Nehru ti pe travay dan enn lot zournal, li ti vinn dan Le Militant, e ti ena le feu Sidney Selvon, ki'nn desede, ke Die gard li bien kot li ete, e mo'nn aprann boukou zafer avek Prakash Nehru. Ok. Mo salie li, e toultan mo amerd li, mo manz so latet, mo dir, "To mem mo gourou." Anfin, mo'nn aprann lekritir an franse, gras a, boukou gras a li, ti ena Jean-Claude Delestrac par la suite, ti ena ankor bann dimoun, ti ena, kouma li apele, Solomon Patel, ti ena ankor personn, mo'nn bliye zot nom, zot exkiz mwa, me ce sont mes gourous. Kan mo gagn diskision avek Jean-Claude Delestrac e ki mo pa dakor ar li, mo dir li, mo pa dakor ek li, me mo ankor redir ki li mon gourou, qu'il a été mon gourou, e mo respekte zot. E pou azout a sa, mo dir bann oditer, se sa, vwala, se sa lakiltir e le valer di militan, e d'enn vre militan, kan ou gard limilite, ou aprann avek ou bann gran dimoun, apre lerla, kouma mwa, mo fier zordi, mo pe gagn lokazion aprann avek Bhai Habib. Nou travay ansam, efektivman, me se vre ki nou trouv ena enn kontantman parmi lapopilasion, kouma Prakash Nehru inn dir, ki ena enn kontantman, ena enn soulazman, soulazman de zwa parmi lapopilasion. Nou ena enn lot lapel anrezistre isi. Alo? Alo? Wi, bonswar. Bonswar, Yanis. Bonswar. Wi, Bhai Habib, salam alaikum. Wa alaikum salam. Bhai Habib, se Bhai Hassan de Triolet. Mama Bhai Hassan. Mo dir, omwin mo pe retann ou ankor, parski mo tann dir lot zour la, ou ti bloke dan sal de vot, counting room. Wi, wi, wi. Me, Bhai Habib, mwa, mo doubleman kontan, mo tann ou lavwa, mo trouv ou partisip dan lemision. Sa fer mwa enn imans plezir retrouv ou, Bhai Habib. Mersi, Hassan, mersi. E mo swete, bon, mo swete lasante pe kontign ameliore, li ale. Mersi, ok? Mersi. Bon, Bhai Habib, eleksion li deryer nou, nou gagn rezilta ki dimoun pa ti pe atann, boukou dimoun pa ti pe atann. E bon, ena ti pe dir 48-12, nou mem nou ti dir 48-12, 50-10. Bon, me lanpler de sa eleksion la, kan nou get lekar de vot ant trwaziem e katriem, me vreman li imans, bizin dir. Me la, pou mwa, Bhai Habib, mo poz mwa lakestion, eski li enn vot dadezion ou se enn vot reze? Me mwa, mo trouv li plis enn vot reze, parski lapopilasion ti vreman degoute, degoute ek sa gouvernman la. Alor, dernie ler, telman zot fane ankor, ki sa degou la inn ogmante, ki ena dimoun ki pa, mwa, mo'nn zwenn dimoun zour eleksion, kot mwa dan nimero 5 dan Triolet, zot dir mwa, mo pa ti pou vinn vote, me sa dernie ler, sa bann aksion ki linn fer la, mo dir nou bizin al vote. Mo panse koumsa, bizin ena ankor boukou dimoun. Alor, mo dir bann gouvernman, bann dirizan dizour, zot bizin retenir bann leson de seki finn ariv le gouvernman presedan. Parski popilasion Lil Moris aster, mo kapav dir, li enn popilasion ki li konn rezone. Ou kone, zot pa'nn les zot tante par larzan. Parski Pravind Jugnauth, ziska dernie ler, inn vinn promet larzan, promet larzan, me dimoun pa finn tante par sa, dimoun finn prefer vie gouvernman la, kouma nou dir. Alor, mwa, mo swe, se ke zot bizin fer bien atansion, fode pa zot pran pei la pou zot, ak pran li, kouma dir, pou zot propriete, zot fer seki zot anvi, kan zot anvi. E zot pronn latransparans, lademokrasi bizin ranforsi, e bizin ki lameritokrasi prime, parski nou trouve kouma dir, bann dimoun zot drwa inn bafwe. Ou konpran? Ena, kouma mo'nn tann Joanna Bérenger ti pe dir li, Nou bann zenn pa pe kit Moris pe ale ayer parski laba lerb pli vert, me parski zot laswer li rekonet laba. Me isi a Moris, nou kapav dir sa dernie tan la, laswer nou bann zenn pa ti pe et rekoni. Zot konpetans, zot kapasite pa ti et rekoni. Alor, enn nouvo ler inn pran, la nou trouve, kouma dir, dan pei la, dimoun santi enn liberte, dimoun santi li pe kapav respir pli bien, me mo espere ki sa, li kontigne koumsa, e kan zot koz sanzman, Ramgoolam inn koz riptir, me vreman nou trouv sa sanzman la e sa riptir la, Bay Habib. Mersi, Bay Habib, mo swet zot enn bonn kontiniasion e bonn sware a vou. Mersi. Mersi a Hassan ki enn planter e ki abitie non selman koz lor radio, mem dan Top FM, kouma ti laba, li ti pe vinn dan bann lemision ek mwa kan nou koz lor laprodiksion alimanter, e se enn fin gentleman, an plis, se enn fin intelektiel, hein. E mo ti pou zis dir de zafer, e Joanna Bérenger ena toutafe rezon. E le nonb de dimoun ki ti zenn, ki ti ant 18 a 35, si ou al get lor resansman, ou get lor lalis bann dimoun, ou get lor demografi, ou gete ki sa trans daz la, kouma li inn diminie. Mo donn nou enn sinp ti lexanp. Lontan, dan primer, kan ti pe al konpoz lexame CP, ti ena apepre 28 a 30 000. Konbien ena zordi? Pena, pena boukou. Mem dan kolez, dan bann kolez segonder, exactement. E konbien dimoun ti ena dan trans daz, dan lalis demografik, kan ou get bann kolonn, ant 18 e 35, dizon, konbien ti ena e konbien finn ena se dernie 10 an? Boukou dimoun inn ale. Lontan, bann zanfan, kan ti pe ale, ti pe al fer nursing oubien ti pe al etidie, ti pe pran bis, ti pe al kit zot airport. Ou rapel sa? Mwa, mo rapel sa. E aster la, bann paran pa sagrin kan zot zanfan ale. Bann paran dir, "Ale beta, ale beti," parski bann koneksion ki ena avek le sistem de kominikasion ki ena, ale, isi pena lavenir pou twa. Isi, to bizin enn zanfan enn tiatwa. Isi, apart to bann sertifika akademik, apart to bann qualification akademik ek to lexperyans, to bizin ena osi birth certificate. Mo dir sa, bann dimoun, se pa di kominalis. Birth certificate, sa ve dir dan ki kominote to ete, dan ki kas to ete, dan ki fami to sorti, dan ki sirkonskripsion to sorti. E answit, ena PB, sa ve dir political backing. Si ou pena sa, mo frer, malsans pou ou. E se sa Lil Moris, e se sa ki bann zenn intelektiel kite ale. Kite ale, e se mo abitie dir li, les mo permet mwa dir li. Enn fwa mo ti demann Takes Lecou, ki enn ekonomis, konbien koute pou form enn profesionel, enn dokter, enn spesialis. Li pran depi so konsepsion dan vant so mama, ziska ki li vinn so HSC, ziska ki li parti, li fer 7 an, 10 an letid, li vinn enn gran medsin spesialis. Ou kone konbien kas li fer? San bliye sime ki ou'nn konstrir, dan lekel li marse. Tou bann zafer, kan ou kontabilize, li fer par milion. Selman ki nou fer, nou, nou prodwir sa, apre, li pa gagn travay isi, ou li pa gagn travay ki merit gagne, li al Lostrali, li al Kanada, ki li enn pei ris, li pa depans enn sou pou form sa dimoun la. Se Moris inn form li, inn donn sa. Savedir, se le pei pov ou le pei an devlopman ki ed le pei devlope. Devlope. Se enn aberasion. Efektivman. Me nou bizin dir, Bay Habib, se ki le dokter, le Premie Minis, finn pran langazman ankor se matin. Mo pe ekout so deklarasion se matin, kot Dokter Navin Ramgoolam pe dir ki efektivman tou bann nominasion pa pou fer kouma ti pe fer lontan, pou ena enn panel, pou trouv enn nouvo sistem kot pou fer nominasion, meritokrasi pou enn de bann priorite de sa Lalians di Sanzman. E nou espere ki dan 5 an, ou zot pa ankor la mem, e nou espere ki dan 5 an, kouma nou finn dir taler la, pa gagn larogans di pouvwar, pa revini, e pa koumans fer bann mem zafer kouma MSM ti pe fer, nom dimoun par isi, nom pros par isi, nom sa nana so kouzin par isi, nom sa nana so fami, nom lot minis so fami par isi. Mo espere ki bann nominasion pou fer lor bann baz solid. Solid e Non, sa, deza, mo explik enn zafer lor meritokrasi, kan enn nouvo gouvernman, mo deza dir sa dan lezane avan, lefet ki ou konsidere, vous avez été casé dan enn kazie kom etan enn partizan du sanzman. Sa pa exklir ou pou gagn travay. Pou gagn travay, parski sinon, kan gouvernman MSM o pouvwar, bann la dir sa enn partizan travayis, MMM, sa, pa donn li travay. Savedir ni dan enn fwa, ni dan lot fwa, e sa non. Bizin ena pou gete, si mwa, par exanp, koni kom etan enn partizan du sanzman, mwa enn militan ou whatever, ou al nom mwa latet de lepor, tou bato pou kraze. Si ou al nom mwa dan airport, si nom mwa dan airport, me tou avion pou kraze. Tou avion pou kraze, efektivman. Sakenn ena so domenn. Ena so domenn, me ena bann domenn dan lekel mo pa pe dir nom mwa, mo pa interese, me mo le dir kanmem ki kan nom mwa dan enn plas, mo pa kone mwa, an pasan enn joke, me nom mwa direkter administratif, non, chief executive chairman de IBA, IBA, par exanp, hein. Parski bann la bien tir ou manze, bann la bien tir ou manze, bien fer ou aret koze. Boukou mizer, mo. Nou ena latel de la, e enn dialog sa, enn joke, hein, enn joke. Non. Wi, li pe pa, bien sir, li pa pou, li pa sa bann dimoun ki swaf nominasion, et cetera. Sinon, lontan. Nou pran enn lapel de letranze, de Langleter. Nou ena Joseph, mo panse. Bonswar. Alo, bonswar. Bonswar. Alo, mo ti anvi pas enn mesaz pou bann dimoun ki aletranze. E osi bann zanfan bann Morisien ki aletranze, kom mwa mem, mo pa ne dan Moris, me anfet, mo ena sa citizenship morisien la. E mo panse ki nou isi, kanmem nou andeor, nou pa dan Moris, nou bann deziem zenerasion Morisien. Nou isi, nou kontribie dan sa, bann tax, bann zafer ki pase dan Moris, nou avoy larzan Moris, alor nou larzan kontribie. E sa enn. E deziem, enn mo vit pou ena bann pansioner ki kit Moris, vinn an vakans dan Lerop oubien dan Lafrik oubien dan ninport ki pei. Gouvernman flate partou, dir viza 6 mwa, 6 mwa. Apre, kouma ou desann dan lot pei, ou pansion koupe. E aster pou regagn sa pansion la, pou ou retourn Moris apre 3 mwa, 4 mwa, ou retourn Moris, sa bann demars, ou bizin al dan enn batiman, al dan lot batiman, li vreman enn problem. E pou bann, mo espere ki sa nouvo gouvernman la pou dres tou sa. E sa enn, e pou mwa, personelman, sa bann problem ki gagne dan dernie 10 an la, vreman enn soulazman avek sa dernie eleksion la. Mo panse pou enn soulazman pou tou bann Morisien ki andeor, ek zot bann zanfan, kouma mwa mem. E mo dir tou bann Morisien gard enn vizilans lor konstitision avek bann lalwa ki pou pase, zot bizin bien vizilan, parski kouma mwa mem, mo'nn gagn citizenship parski mo mama enn Morisienn, e ena boukou pei, fode papa enn Morisien, enn sitwayin pou zanfan gagn citizenship. E mwa, mo'nn gagn sa parski konstitision Moris ti dir enn mama oubien enn paran morisien, anfet. Alor, mo espere ki lavenir bien bon, pou bon pou Moris. Pou il Moris, tou so sitwayin, avek bann sitwayin diaspora osi. Enn zour, petet nou pou gagn enn sans pou vote. E mo espere o nivo bann lanbasad ki dan Lerop, mo pa kapav koz pou bann lezot pei, mo kapav koz pou bann lanbasad ki dan Lerop. Ena boukou bann zenn isi ki ena dual citizenship, me pou renouvle sa paspor morisien la, pa fasil. Pa fasil, li pran boukou letan. Se tou. Mo swet zot bonn sans avek zot emision. Mo swet bon lavenir pou Moris. Mersi, mersi. E mo pou dir enn dernie parol, mo dir ou, dan Lerop, Morisien, bann Morisien mizilman, katolik, bann lezot, indou, nou tou ansam. Nou tou manze kot kamarad, al dan maryaz kamarad. Nou pa rekonet sa bann zafer ki pe pase dan Moris. E mo espere ki fitir dan Moris, sa pou bien sanze. E, we, se tou. Anfin, exkiz mwa, mo kreol inpe barok. Pa grav, me pa grav. Pou linportans nou Mo espere. Wi. Linportans nou konpran, nou remersie ou pou lapel e mersi pou soutien ou sipor depi Langleter. Mo trouv enn fans Liverpool, kouma dir, non? Wi, wi, se bien, bien sir. Ale, bonn sans. Ale, bonn sans, bonn sans pou lekip. Mo espere ki zot kapav gagn 30em lalig pou match Manchester United. E mo swet ou bon kouraz a tou fami an Angleter. Mersi boukou. Mersi. We, mersi. Mersi. E, vwala, e ena enn zafer ki nou bizin dir, e mo'nn travay boukou bann diaspora, e li vre ki lakontribision de bann diaspora, li inportan. Kan enn fami, dan enn fami, ena enn zanfan ki ena, li pa ena al etidie, li ena al etabli li an Angleter, alepok ti nursing, apre dan diferan rezion, dan diferan pei, e zot avoy kas toulemwa. E sa kas la, li, etan done ki li an deviz, etranzer, kan sanz li, li finn inpe plis avek devaliasion nou roupi. Sa, li pena problem. Kanta vot de la diaspora, mo finn poz lakestion a Navin Ramgoolam, dan so lakaz, kan nou ti pe lans moradio.com, mo ti al get li so lakaz, mo ti get Paul, ti enn zour mardi, Paul ti pe al parlman, e ta mo'nn al kot Navin Ramgoolam, li dir mwa, get sa, Paul inn pase, inn dir li, be koz to mem o non de Lalians. Lalians, wi. Lerla li ti pran langazman ki efektivman nou pou travay enn proze de lwa pou ki la diaspora kapav vote, me, kouma dir Paul osi inn dir sa, Navin inn dir, nou bizin gete quelles sont les modalités de ce vote. Ki manier pou vote? Taler ariv, kouma dir, biltin anbasad de Frans, al fini anbasad Langleter. Nou bizin reget enn sistem. E sa, li pa, se enn teknikalite, sa. Wi, efektivman. Se lintansion de Navin Ramgoolam e de Paul Bérenger a ete exprime lor sa radio la mem, an, mo pa kone ki, ti an desam ou whatever, e zot inn pran langazman pou donn le drwa de vot a diaspora, ki ena apepre 400 000 ou inpe plis, ena 300 000 ki pou ena drwa de vot, 18 a monte, e mo panse, mwa, ki ase rapidman, pou met enn komision, met enn komite, gete dan ki manier la teknikalite, la modalite de sa vot la pou ete. Me le prinsip de vot de la diaspora, tou le de leaders a lepok de set alians, apre, Ashok Subron, lider de Rezistans Alternativ, ou Nouvo Demokrat, ki li, kouma apele, Duval, Richard Duval. Richard Duval, ou li, mo kamarad Khushal Lobine, zot pou al dan sa direksion la, e disi, nou espere prosenn eleksion, la diaspora pou kapav vote. Sa seki inn dir mwa, e mo full dakor ek sa. E kanta pansion vieyes, vreman, vreman, ena enn problem. Mo panse ki Lasekirite Sosial bizin travay lor la. Ena boukou bann dimoun ki ena plis ki 60 an e ki zot tous lapansion vieyes. Enn defwa, zot al res kot zot bann zanfan an Ostrali, an Angleter, e sa kree bann problem pou versman zot pansion. Nou bizin revwar li. Mo pa enn exper, me mo kanmem travay 3 an dan Minister Sekirite Sosial. Nou bizin trouv enn sistem ki, kan bann la ale, zot pa penalize, kan zot vini, zot bizin fer enn letour Babilonn pou zot regagn zot pansion. Non. Mo panse, mwa, kapav ena enn sistem. Pena okenn frod ladan. Me mo pa'nn ariv konpran sa lozik deryer, Bhai Habib, kan enn dimoun, kan enn trwaziem az, li res dan Moris, li gagn pansion, kan li vwayaze, lerla ou koup so pansion. Li pena lozik. Me mo panse, mwa, ki bizin met enn ti lekip, travay lor la, e kan, ki sa, ena boukou Morisien ki ena fami dan Lostrali, dan Langleter, dan Litali, dan Kanada, dan Lafrik di Sid, anfin, boukou pei. Me kan li ena ale, li, bann la dir, "Be dadi, mama, ma, dadi, res ankor enn de semenn, do." Ena bann biye ki ase open, tousala. Mo panse pou bann vie dimoun, les zot res inpe letan, me vers zot pansion. Efektivman, mo panse. Alor, dir mwa, li pe servi larzan Moris, li pe depans li dan Lostrali, me kan so garson avoy par milie de roupi, deviz, me li pa depanse isi. Efektivman. Se enn fos dialog, sa. Se enn dialog ki rant dan le rezonnman du MSM. Pran tou bann dialog, tou bann argimanter, kouma on dit en français, ki sorti dan koulwar Centrest, oubien ki sorti dan lakwizinn de madam la, eliminn sa bann zafer la, please. Napa swivi bann argimanter MSM, ankor mwin de madam, la grande dame du MSM, e ki apel Kobita Jugnauth. E efektivman, Bhai Habib, mo panse ena boukou, kouma enn oditer inn dir taler la, le chantier est énorme. Énorme. Enorm, me mo panse enn de bann priorite, se pou bizin fer bann reform konstitisionel plito, Bhai Habib, pou ki Me 5 an la, demin, se 5 an, e li ena enn transision konstitisionel de 5 an, mon ami. Mo panse sa li tre inportan pou ki, kouma dir, nou pa gagn bann dimoun kouma Anil Kumar Dip kom komiser de polis, ou nou pa gagn Sooroojdev Phokeer kom nou speaker de Lasanble Nasional. Mo panse sa bann zafer ki li primordial, bizin regete dan le fon. Apre, mo pena okenn dout ki avek Paul Bérenger, nou pei, nou pou ranforsi an se ki konsern la demokrasi. Sa sir, pena dout, pena dout, nou kapav donn garanti. Mo pa dir ki ena, pa pou fer li, me selman, me selman Bérenger, li enn sinbol de la lit kont la demokrasi depi 1969. E nou bizin dir li, nou bizin dir ki tou bann gro desizion ki al dan le sans pou prezerv nou demokrasi, inn pran ziska mem, y compris libéralisation des ondes. Libéralisation. Se lalwa ti vote par Navin, me selman li perdi eleksion, e lot gouvernman li vini an 2000, e li met li, e mo redir li, ena dimoun ki pe ekrir lor Facebook, anba bann nom bankal, e ki nou kone ki zot pa bann vre travayis, pe met enn gro kouler rouz, e pe dir se laviktwar de Navin, se laviktwar, fer sa. Kan bann dimoun demande, dir, "Wi, MMM, se du rien, sa." Mais MMM n'est pas du rien. Le seul parti politique, mo dir li avek solanite, mo dir li avek boukou sinserite e avek pasion. Le MMM est le seul parti ki'nn fer enn hat-trick de 60-0 à Maurice. Le MMM est le seul parti ki, la première fois dans l'histoire du monde, inn fer enn 60-0. Personn pa'nn fer sa. Alor, e pa bliye, ant, inn fer 57-3. E ankor, inn fer 56-4. Mais il faut respecter. Fode pa, fode pa. Me an tou ka, enn zafer nou sir, Bhai Habib, sa, nou pou garanti ki, an se ki konsern la demokrasi, e, ben, la liberte de la parol, de la parol, de la pres, de bann radio. Sa nou konn deza Paul Bérenger, so stand kler e net lor la, e le stand du MMM, nou pa pou ena okenn problem lor la. E mem pa avek Navin Ramgoolam, non. Efektivman, mo panse ki Navin Ramgoolam, petet, nou ekout enn oditer de Langleter, nou ena Jacques, apre nou revinn lor Dokter Navin Ramgoolam, mo panse, Bhai Habib, nou bizin petet rapel le parkour de Ramgoolam avan li revinn Premie Minis la. Sa beze, ant gime, sorry. Sa persekision li'nn gagne la, pa. Ale, nou ekout Jacques, bonsoir, de Londres. Allô? Oui. Allô? Oui? Allô, oui. Oui, nou tann ou? Oui, ou tann mwa? Oui, bien sûr, bien sûr. Bonsoir. Assalamu alaikum, Bhai Habib. Wa alaikum salam, e nou tann ou, nou ekout ou, nou pe atann seki ou ena pou dir. Mwa, se Jacques de Langleter. Mo swet ou, mo trouv ou, on dirait, an form, ou repran le bain de la radio. Bien sir, mo ena ankor bann problem de sante, dan kelke semenn, san dout mo pou bizin fer enn lot intervansion. Me mo la, mo vinn akonpagn mo zenn ami e mo panse ki li pou enn dign sikseser kan mo pou pratikman arete e pran mo retret. Me zot tou riye kan mo koz retret, me ena pa tro pou pran retret sa. Me anyway, se enn garson korek e ki mo kontan, ena enn lot ki pe fer tre bien, se Melvin Buten, e mo ena mem Jean-Luc Emile, ki ariv o some, me li ti koumanse ek mwa ansam, e kan li ti enn zenn ti garson, mo ti trap so lami, mo ti fer li fer so premie reportaz. Mo kontan, mo kontan. Allez-y. Voilà. Voilà, be mwa, mo trouve le tsunami a Lil Moris, se enn tsunami ki, on va dire, inn extra serye. Yes. Apre, letan mo pe get sa bann reportaz la, lor, atraver linternet e tou, mo pe panse ki, on va dire, Lil Moris inn gagn Koup di Mond, inn bat Brezil 3-0 dan lafinal Koup di Mond. Me nou'nn gagn enn Koup di Mond mem, sa. Me sa plis ki enn Koup di Mond, sa. Exactement, exactement. Li pou 5 an, sa la, hein, 5 an. 5 an Koup di Mond, mo trouv, on va dire, le dokter Navin Ramgoolam pe atrap so Ballon d'Or dan so lame. Exact. E voilà, be, me voilà, kouma ou viv li, hein? Kouma ou, personelman, avek ou bann pros, avek ou bann kamarad ki dan ou serk, kouma ou viv set nwi de dimans a lindi e de gramatin lindi a lindi swar? Kouma ou viv sa, ou? Me mo kapav dir ou ki mo'nn viv sa, mo'nn met 60 boutey sanpagn dan bin zordi. Savedir enn boutey sanpagn pou sak enn zero. Sak kandida. Savedir 60 zero, savedir ou'nn vot sakenn enn. Me ou enn terib, ou. Ouais, ben, anfin, pa zis mwa tousel. Enn gran lafami ansam. Bien sûr. Me nou swet zot. Voilà, nou'nn selebre sa, nou'nn selebre. E la, kouma ti pe get bann kanpagn, bann zafer koumsa, et cetera, et cetera. Mo krwar, kouma Angle pou dir the last nail in the coffin, kan Padayachy ti vinn anons so dernie ti mini bidze ki li ti fer, avek bann dimoun pe dir, be, li pe pran nou pou extra mari kouyon, sa. Ouais, tou sa letan la, li pa fer. Aster la ki pe bes lesans, aster la ki pe bes lesans, aster la ki li dir pou fer sesi, pou fer sela, zis lavey eleksion ki li vinn dir sa, la mem mo krwar li ena met the last nail in the coffin. Very good. Ok, Bhai Abib, mo swet ou enn bon retablisman e kontign donn nou bann reportaz ki pe vini dan lefitir, parski sa nouvo gouvernman la, mo panse ki Lil Moris pou get zot de pre, pou get zot travay de pre. Bien sûr. Mersi. Mwa, mo ti ti enn tez, pa enn tez, hein, mo ti ti enn zafer. Promes ki mo pou fer tel kiksoz kan mo ariv dan pouvwar, se le privilez de lopozision. Me enn parti ki deza dan o pouvwar, li pa dir mwa kan mo vinn o pouvwar, li vinn o pouvwar. Padayachy, kifer to pa ti fer bes TVA pou le mwa de, vit, vit la, pou ki, kouma dir, nou gagn 10 poursan TVA apartir de novam e nou kapav fer nou bann asa avek enn zoli ti profi nou ti pou fer, nespa? Kifer to pa ti bes pri lesans? Ou kone konbien lager nou'nn lager, ikonpri Jasvin, ikonpri mwa tou le dimans, ikonpri bann dimoun ki fer grev de lafin, vous autres, pou fer bes pri, e alor ki pri ti pe bese atraver lemond. Me kifer to'nn atann lavey eleksion? To pe kouyonn dimoun. Mo redir misie Padayachy, enn lot zour kan ou revinn fer kanpagn, napa pran dimoun morisien pou bann kouyon. Nou kapav inpe kouyon, me pa sa kantite la pou les enn dimoun kouma ou kouyonn nou. Dir mwa kot mo kas ki mo'nn mete dan NPF, ou'nn pran li, ou'nn met li kot ou anvi, san demann mo lotorizasion. Ou kapav pran mo kas, ou met li kot ou anvi. Se di vol. Se di detournman. Kan demann ou pou explikasion, ou dir pena explikasion. Pena explikasion. Me kot de ki? Ou kas sa? Non, non. Ou ki ti kontribie ladan? Zis madam Kobita Jugnauth ti kontribie ladan? Mwa, mo pa'nn kontribie pandan sa konbien bann ane? Me an tou ka, enn zafer nou sir, Bhai Abib, pou bizin rann kont. E bizin rann kont. Nou redir li, se pa kestion, non, se pa vanzans, et cetera. Se pa zafer, me selman, kan il s'agit des fonds de l'État, larzan piblik, bizin retablir lazistis. Mo pena okenn dout ki le dokter Navin Ramgoolam inn dir li se matin, ki bann seki inn al kont lalwa pou seki inn fote, seki inn fote, ou bizin peye. Mo panse Navin Ramgoolam pou montre Pravind Jugnauth, ou rapel, li ti dir kot mo'nn fote. E a montre li kote li fote. Pou montre li kote li fote. Si nou ena bann temwagnaz, nou la. Nou la mem. E kouma nou ti pe koz sa pli boner, Bhai Habib, petet dimoun pa pe ase port atansion parski telman viktwar la, li eforik. Bon, il y a l'euphorie, il faut garder l'euphorie. L'euphorie. Me n'empêche ki bizin koumans reflesi. Reflesi, efektivman, me nou bizin retourn enn tigit dan lepase osi, pou rapel inpe le parkour de Navin Ramgoolam, ki zordi inn revinn Premie Minis. Fode pa nou bliye, an 2014, li gagn bate. Bon, 2014, sert, ti ena Sir Anerood Jugnauth ki ti vini, li gagn avek Vishnu Vishnu Nathoo ki ti prezant kom enn dream team. Me ou trouve kanmem bann ti aret li. Efektivman. Ou trouve kanmem bann pe trap so kole, li pe get zot koumsa, sa large. Large. Mwa, mo pa ti enn Ramgoolamist, zame, mwa. Me kan mo get sa foto la, pa fer, pa fer. Mo lamerde. Efektivman. Enn Premie Minis, sa, bonom. E lafason, fode pa nou bliye, lafason dont ti tret li, ti amenn li Kazern Santral. Bon, li enn vilger kriminel. Vilger kriminel, me osi, apre tou sa persekision ki inn fer kont li la, li inn pas sa depi 2014 pou vinn ziska 2019 mem. E la, ankor, inn met, ankor, inn remete ankor. 2019, mo panse 2014, premie batay ki Ramgoolam fer fas, se ena mem dimoun dan so prop parti ki ti dir li, ou bizin ale. Ou rapel? Mo rapel. Fode pa nou bliye, mo rapel nou. Ena dimoun dan so prop parti, alor li bizin fer fas premie dabor dan so parti mem, kot so pos de lider ti menase. Li, kom enn fin stratez, li finn trouv seki pe vini devan, ki MSM ti pe rod fer, li'nn konsolid so lekip, li'nn apel Arvin Boolell, li'nn koz ar li, e li'nn explik li ki plan bann la pe rod fer. Li'nn resi gagn konfians de so lekip, so lexekitif, ki kanmem enn premie viktwar pou li. Deziem viktwar, sete kan bann la met tou sa bann sarz la lor li, ale vini lakour, ale vini lakour, 2019, li regagn bate Bhai Habib. La, mo panse, ti ena sertin dimoun ti dir, fini, write off, karyer politik fini. Me mwa, mo pou dir, de defet konsekitif. De defet konsekitif. Mwa, mo pou dir bann dimoun, si zot swiv mwa lor paz Facebook, an 2020, mo ti fer enn ti lartik kot nou explik le body language de Ramgoolam e le body language de Pravind Jugnauth. Sa se vwaye ki, o nivo stratezi, Ramgoolam enn fin stratez. Fode pa nou bliye, Bhai Habib, li enn Premie Minis 12 an, li enn fin stratez. Deryer so latet, li ti fini trouv 2024 pe vini li. Li'nn konsolid so parti, li'nn resi fer fas a tou bann kes ki ti mete kont li. 2024, li'nn vini, mo panse li santi ki gouvernman ti pou kontign perdi so kredibilite. E sa finn arive. Zordi, Navin Ramgoolam, Premie Minis sa pei la. E mo panse, gramatin li finn dir li, se enn lexanp ki kan ou tonbe, se pa lafin. Ena posibilite, si ou releve, releve, konviksion, kouraz, lafors, ou ena touletan posibilite pou releve. Permet mwa dir enn zafer. An 2019, mo ti avoy bann mesaz, mo ti dir li dan radio, si mo pa tronpe, me mo'nn avoy bann mesaz atraver bann dimoun, mo dir li, napa fer erer al poz enn lot sirkonskripsion. Li ti bizin poz dan nimero 5, e la, an 2024, kan ti pe arive, bann dimoun ti dir, mo dir bann la, dir li, mo pe priye li, mo priye Bondie, mo priye li, mo sipliy li, res dan nimero 5. Parski enn erer ki li ti fer kan li ti al dan nimero 10, li ti bizin res dan, li ti pou perdi, me li ti perdi dan nimero 5. Efektivman, wi, wi. Me erezman, li pa'nn fer lerer al dan nimero 10, li poz dan nimero 5 e li eli, nou salie li. E mwa, mo pa, tou dimoun kone, mo pa manm de, mo pa aderan de Parti Travayis, e tou dimoun kone kot mo sorti, kot mo ete. Me taler la, ti ena enn, Hassan ti poz enn kestion e ki nou bliye sa kestion la. Eski set 60-0 ou se 60-0, bon, kouma nou apel li, e sa 60-0 la, eski li enn adezion ou enn sanksion? Ou li enn sanksion, li enn reze? Wi. E Mwa, mo panse, mo konvinki ki se enn vot sanksion kont gouvernman la, parski Morisien ti plin, Morisien inn fer boukou dominer. Ena enn zafer ki ou bizin konpran, se Morisien pa kontan fer dominer. Lerla linn fer, bon. Ale. Mo ti pe dir ou, Morisien pa kontan fer dominer. Mwa, mo panse, zot inn sanksionn plito Pravind Jugnauth. Me osi, ena, fode pa nou bliye, lapor de bann partizan de Parti Travayis e du MMM, ki efektivman e finn gagn rezilta alternatif, efektivman. Mwa, mo ti pe dir mo bann kamarad ki la, li pratikman sir e sertenn ki militan ti pou al vot avek laraz, ikonpri bann partizan di Parti Travayis. Me osi, nou trouv ki, kan nou trouv inn ariv 82 poursan partisipasion, ki ve dir ki ena boukou dimoun, boukou zenn, ki pa neseserman form parti de sa de blok politik la, ki inn al vote masivman, parski zot pa dakor seki pe fer avek zot pei. Vwala. Me mo panse, mwa, avek toutafe rezon ou ena, kan bann dimoun inn demann mwa, pa Arsène inn koz sa, me mwa, dimans, bann dimoun inn poz mwa lakestion, parski tou dimoun ti kone ki pe al, be, dimans la, tou dimoun ti fini kone, me bann kamarad inn poz mwa kestion, bann zournalis egalman, e zot dir mwa, adezion, mo dir get sa. Li tre fasil kouma sertin misie, sertin ki deklar spesialis e ki vinn koz lisien san kravat, e zot mem zot abitie ar sa. Mo pa pou al kritik zot. Ale. Me enn zafer ki nou bizin konpran, enn vot parey, li pa kapav, vot la, li totalman enn vot de reze. Setadir, le Morisien, li pa kapav, zis ki li ankoler, li zete, non. Me ena osi adezion. Adezion, se kwa? Kan zot get dan sa lekip la, zot trouv bann dimoun kouma Navin Ramgoolam, e zot konvinki ki Navin Ramgoolam n'est plus le même Navin Ramgoolam qu'il a été à un certain moment donné. Korek. Zot inn trouv li, linn aksepte so bann fot, linn aksepte so bann erer. Ar mwa, enn zour dan enn interview, li dir, be wi, mo dakor. Enn zour, mo ti avoy li enn mesaz, mo dir li, to err is human. Li dir mwa, yes, mo dir li, but to recognize ou fot e fer lefor pou rektifie is superman. E mo panse, mwa, ki il a bien compris e li pe vinn avek enn, dayer, li ena, mo krwar, dernie manda, non? Mo panse. Ki li pou al fatig li, olie rant dan listwar kouma lom ki transform le pei, et cetera. E akote li, li ena enn dimoun ki so lasante mem frazil, e se enn personn ki le sel politisien ki fer trwa 60-0. Il y a personne d'autre. Dakor, dakor. E Paul Bérenger, mo'nn konn li depi 1969, mo'nn konn li tre pros apartir 72, kan li sorti dan prizon 73, mo'nn manm komite santral depi 74, e mo'nn konn li tre bien, li enn dimoun de prinsip, e li enn dimoun ki pou veye dabor, kouma li dir, nous sommes des fous de la démocratie. E li pou vey demokrasi, napa trakase bann zenn, o nivo de la liberte lor internet, et cetera, avek Paul Bérenger, pa pou ena, pa pou ena sa bann zestaz la, e mo swete ki so tifi, ki mo pa ena enn relasion spesial ar li, mwa, mo vot dan nimero 16, e mo al vot sinbol, mo pa get kisannla. Mwa, ni iletre dan vote, mwa. Mo get, mo vre, mo dir li fran. Toultan, depi 76, mo vot sinbol, e mo pa gete kisannla. Donk, mo pe dir li ki carry on, elle a un bel avenir, un bel avenir, e aprann kontigne res dan limilite, aprann touzour lamodesti, napa ekout dimoun ki vinn dir ninport kwa. Ena dimoun pe al dir ki, be Habib, to pa'nn vot MMM. Mo dir zot, mo fer enn asiz dimoun, kikenn dir sa piblikman. Mo zir enn afidavit, mo ena mo nimero. Mo kopie, mo dir, al gete ki mo'nn vote. Me mo pena pou al prouv kwa ki se swa, ki ki se swa. Mwa, enn dimoun ki, mo ena lafransiz, e mo dir Joanna bann zafer ki kapav ena merd li. Kouma mo dir so papa bann kiksoz ki ena merd li, 6 mwa Béranger pa'nn koz ar mwa. Not on talking terms pandan 6 mwa. E li krwar mwa ki'nn dir enn zafer, e li ti enn lot dimoun. Mo pe rod dir ki mo laz ki mo arive, ki mo va al fatig mwa, bonom. Mo va rakont enn zistwar avek mo bann ti zanfan. Me toujours est-il ki limilite, lamodesti, lamagnanimite, lazenerozite, li pli inportan pou enn parti politik e bann dirizan politik ki ranport enn viktwar osi gran. Nou pou pran petet enn dernie apel de lokal. Alo, bonswar. Alo? Wi, alo? Bonswar. Bonswar. Nou ekout ou. Mo apel Navin. Wi. Ramboulam, non? Wi, non, wi, wi, be, mo, li'nn kopi lor mwa. Parski mo pli vie. Ah, li'nn kopi lor ou. Ok, ok, ok. Se bolom sa, si sa Ramboulam ki'nn kopi lor ou. Ale, dir nou, nou ekout ou. So, Bhai Abib, mo trouv ou zis lor, kouma dir, dan bann ti kare-kare, kouma televizion la, mo pe get lor laptop, mo pe trouv ou. Bien sir. E mo marse, ou res pre kot mwa. Mo marse, me zame mo fer, wi, Kevin, mo, kan mo fer mo shooting, mo pas lari Renault, me zame mo trouv ou. Be, mo va fer ou trouv mwa enn zour, ok. Enn zour, enn zour, mo kone, kote Hansai par la, la ou abite, mo kone. Dakor. Be non, pa fer nanye. Bon, mwa, seki mo ena pou dir, se ki finn ena boukou promes pou donn 5000 roupi isi, 5000 roupi, 5000 roupi laba, pou done kan bann zanfan ne, et cetera, pou donn bann zenes 25000 roupi. Mwa, mo ti pe atann enn lot ti soz, enn ti kado ankor, se kouma dir, kan ou respire osi, donn ou 5000 roupi. Si ou rann bien servis, ou pe respire, donn ou 5000 roupi. Bon, pason lor la. E la, ou kone, se ek sa bann zafer la, e la, mo ti ekout Misie Moustache koze, ti ena, mo krwar, minis Cerf la, avek Diomaye ti pe koze. E a enn sertin moman, zot dir, lekonomi dan bez, lekonomi dan dife terib. E mo pa kone dan ki period. De tout fason, depi 2019 ziska zordi, li dan rouz mem. Napena bare, li dan rouz mem. Aster, dernie ler la, kouma dir, enn soz, pe riye lor, pe savon, pou donn 14em mwa, et cetera. Sa mo krwar Duval ki'nn dir sa, e Pravind Jugnauth inn repran sa. Kan nou, nou panse, mwa, mo ariv plis ki 75, aster, mo pe dir, konbien, nou pansioner, nou pansioner. Konbien dimoun dan Moris, mwa, mo dispoze fer li pou dir koumsa, nou pa bizin sa 14em mwa la, parski lekonomi, nou kone li dan pes, nou pa fer nanye. Gard li. Kan dan sa sitiasion ameliore, dan sa 5 an la, mo panse li pou ameliore, parski nou bann exportasion finn vinn tonbe net. Sipa mo kone konbien exportasion nou gagne, konbien miliar exportasion, bann, mo pe dir bann textil, bann lezot zafer. La, sa ki mo ti pou, ok, nou pou donn sa 14em mwa la, me selman, les nou get enn kou, mo sir kan pou gete, nou pou gagn sok la. Parski mo ti tann dir osi, dan enn bann emision, enn sa bann, ou bann radio la, mo pa kone Radio Plus ou soz, ti pou pey, ti pou bizin pran kas pou pey 13em mwa. Abe, eski kot pa dir kas ankor pou pey 14em mwa? E bann, ou kone deza ti fer bann azisteman saler, bann soz, Mauritius, Business Mauritius ti proteste. E pa kone si pa ti ena lakour, mo pa kone. Alor, finalman, pou azisteman, pa zis sa 14em mwa, pou azisteman saler, mo pa kone ki azisteman zot pe fer. Si lor la pa ti pe kapav ti gagn problem, parski mo dir sa konpagni la pey 14em mwa, mem ou dir gouvernman pou peye, kot gouvernman pou tir sa pou li peye? Pa bizin pran sa avek sa bann Labank Mondial, mo pa kone ki kote pou al tir kas. Li pa vinn enn lot soz, mo krwar sipa 600 miliar, sipa konbien miliar det nou ena, aster real pran kas ankor pou sa. Mo panse, ena boukou dimoun pou kontan. Osi 99% pou kontan, me selman, bizin realis. Bizin realis, bizin gete, si mo pou donn ou sa, be mo pa kapav bes lesans, mo pa kapav fer isi, mo pa kapav fer laba. Alor, mo panse, bizin ena enn refleksion lor la. Ba, non, mo soz. Mersi. Mo kontign ekout ou la, lor soz la. Ok, mersi, mersi, mersi boukou, Navin. Bon, ankor enn fwa, se bann reform ki li pe dir bizin amene dan sertin bann, o nivo le pansion, et cetera, ba, Habib. Mo panse nou fer enn round-up de sa 60-0 la. Kouma nou finn dir li, nou pe atann ki, nou get lesoz pozitivman, nou atann ki pou ena bann sanzman ki nou pe rode tre vit, avek enn lekip, avek a la tet Navin Ramgoolam e Paul Bérenger. Kouma ou finn dir li, ba, Habib, petet kapav pou zot dernie manda, sa de la. E mo panse, nou panse ki pou zot dernie manda, zot ena lokazion pou rant dan listwar Moris, kouma ou dir, antan ki par la grande porte. Par la grande porte, pa par linpost. Pa par linpost, avek bann reform ki, mo panse, bann reform konstitisionel ki primordial, ki tre, tre inportan pou nou pei, parski, who knows, we never know. Nou kapav, tansion, tchatcha pinok, retourne enn zour, wi. Wi. E get sa, mwa, mo ti pou kontan nek dir enn zafer a sa misie la. E efektivman, mwa, mo enn dimoun ki mo sorti dan lekol, mo depi zanfan, mo tre agos, hein, mo touzour marxis, leninis e tou. Mo pe dir ki, efektivman, kan ou pran enn desizion pou fixe enn saler minimem X, SMIC an Frans, e dan la fonction publique, PSC, pa PSC, seki donn, PRB, PRB. PRB. Kan ou fer enn revizion de saler, ou fer li par bann grading. Ou kone grade, bann grade. E li akonpagne dan le mem moman avek enn restriktirasion saler, avek enn revizion de ou saler minimem. Sa de la, li mars ansam. Parski sinon, li fer dekalaz. Get sa, mo ti dir sa lor radio, ou ti pe riye oumem. Enn piti, enn garson, garson, enn piti. Enn garson, li ena, li gagn 20 000, se pa 22 000, enn lot boug, li fek rantre, enn sel kou, li vinn 21 000, li. Letan li dir li, fer koumsa, pa koumsa, li dir, "Ay, sorti la," li. Me koz sa ki dan fonksion piblik, al demann bann sindika, ena bann grading, e answit fer an mem tan enn restriktirasion salaryal. E twa, to donn saler minimem, to revwar li, to reos li, e answit, ki to fer? To pa fer reazisteman. Li kre boukou bann problem. Efektivman, li kre 14em mwa. Eski enn dimoun ki ena enn kinkayri, li ena trwa dimoun travay, eski li bizin trouv trwa mwa saler pou desanm? Difisil. Mazine sa. Bon, mintnan, mo terminn lor la. Ena boukou dimoun lor Facebook, pa boukou dimoun, ena sertin dimoun lor Facebook, fer atansion. Mo'nn detekte sertin, zot ena bann non, swa Mark, sipa ki zafer, mwa pa kone ki. Bann fo profil, bann fo profil. Zot met enn gro kouler e zot dir koumsa, blan bone, blan bone blan. Li dir, be konbien ki, bon, nou pou ankor atann mem. Mo dir, mesie, gouvernman pa ankor mem konstitie. Ou pe dir mwa blan bone, bone blan. Mo dir li, be, ou kone ki ou fer? Mo dir li, ou kone ki ou fer? Be, ou ti pe tyato lot lontan, non? Ou ti pe lick the hands of Pravind Jugnauth. And other parts. Aster la, al lick the other parts of Jugnauth. Si ou pa gagn Jugnauth, get so vre sef, al get Kobita Jugnauth. Me kouma, be se bann dimoun MSM sa. Fer atansion, mesie Navin Ramgoolam. Fer atansion, mesie Paul Bérenger. Fer atansion, mesie Duval Richard. E mesie, mon ami, notre camarade Ashok Soobon. Ena bann dimoun ki fini koumans sanz zot triko. Dan so sak, ena enn triko, li ti met triko oranz, li. Dan so sak, ena enn triko rouz, li tir sa, li zet sa. Mo tann dir dan twalet pe trouv bann triko oranz, e li fini vinn travay isi. Fer atansion, ena sertin karapat ki efektivman pou sanz lisien ziska avantier, zot ti pe dir ki, wi, lanaliz, pa ki, pa ki. Azordi, zot inn vinn telman pro Parti Travayis, ena dimoun pe dir ki sertin pe koumans rev retourn dan PMO. Ala mo pe dir la. Mo pa pe nom non personn, bann la kone. Bann dimoun dan biro, dan le milie du Parti Travayis e avek Navin Ramgoolam, zot kone ki dimoun mo pe dir. Ena dimoun ki ziska yer ti kont twa. Letan li trouv divan inn sanze avek, kouma apel sa, sepa ki leak, sepa ki zafer la, Moustass leak. Me bon, li fini, me ena dimoun pe dir ki ena pe pozisionn zot deza pou al travay kom advisor, senior advisor dan PMO. Abib Mosaïb pa pe rod nanye li, mo redir li piblikman. Mo pa interese ek nanye mwa. Me selman mo pou la, mo pou gete. Mo pou la, mo pou veye. Si, kouma dir, ou fer mem pratik ki sannla la. Me Jaswin, kifer ou'nn expoz ou? Efektivman. Kantite dimal nou'nn gagne. Efektivman. Pandan 5 an. 5 an, mwa, mo denons Dip, mo denons Jagai, mo denons sa boug ki responsab CW, li ti dan lekol. Mathura. Sam Mathura, ben, ok, Prakash Mathura. Mo'nn gagn problem ek Sam Mathura, inn al divan IBA. Mo'nn gagn problem avek Risol, bann zafer NTA, pa ki. Tigit mizer mo'nn gagne, mon ami, pandan sa 5 an la. Bliye 5 an 2014 la, bliye sa. E ki, twa to vini, to'nn bien tir manze Ramgoolam e Bérenger tou, to'nn bien fer di kominalism siantifikman, e demin to sanz kan, demin to al, mo bizin telefonn PMO pou mo demann twa enn ransegnman, be mo dir, mo pou dir Ramgoolam, non, zame pena sime. Mo koup tou, la, mo res mo lakaz, ma tou. Me Jaswin, to dakor ek mwa, Jaswin? Efektivman, mo pe koz sa pou bann zenn kouma ou, parski mwa, mo'nn fini ariv dan enn laz, mwa. Be bann zenn kouma zot, be zot bizin kapav, li pa posib sa. Efektivman, non, kouma ou dir, non, sa mo pa dakor. Ena, kouma ou dir, Bhai Habib, karapat pou sanz lisien, sa nou trouv boukou. Me ou finn fer resorti enn zafer osi, Bhai Habib, se ki nou pou la, nou pou asize, nou pou gete, parski fode pa nou bliye. Mo pou dir, mwa. E nou osi, nou pe dir ki nou pe pran langazman ki fode pa nou bliye ki se enn 60-0, pou ena zis kat manm. E kat, kat manm, de Rodrig. E efektivman, Adrien Duval e Jules Jean-Gor ki pou dan lopozision, me mwa, mo panse, lapres osi ena enn gran rol a zwe, bien sir, dan lelan di morisianism, parey avek lintansion pou devlopman di pei, kouma li ete. Me kan ena pou dir pa bon, nou pou dir pa bon, parski se nou labitid, efektivman, nou pa pou priv nou de, e nou pa pou fer ostilite. Mwa, personelman, mo trouv li tre bet pou enn zournalis ki li indepandan ou ki li partizan, ki li vinn kritik enn gouvernman ki fek gagn 60-0. Efektivman. E ki pa ankor mem konstitisye. Ena enn period de gras. Ki pa ankor mem konstitisye. Li pa ankor mem konstitisye. Donn li 3 mwa, donn li 6 mwa. Me selman mo retir tou le lwa libertisid, setadir tou bann lalwa ki touf lavwa de la popilasion, liberte de la popilasion, le drwa de bann zournalis d'informe, le drwa di sitwayin d'etre informe. Top FM inn sibir kat fwa. Mo pa travay dan Top FM, mo'nn gagn bann problem, wi. Me selman, istorikman, Top FM inn gagn kat fwa sispansion pandan Covid. Mwa mem, mo'nn sispann mo lemision, selman zot fer erer, zot sispann li ziska 2 er lapremidi dimans. Samdi, ziska 2 er lapremidi ou vandredi. Me mo'nn koumans mo lemision 2 er. 2 er, wi. Bann NIU, bann dimoun dir mwa, erer, sa kantite dimoun ki'nn ekout mwa la, inn double mo. Me fode pa nou fer prosekision initil, bann prosekision baze lor bann fos eleman, lor bann fos evidans. Fodre pa ki nou persekit bann zournalis ki bann whistleblower, bizin ena lalwa pou protez bann whistleblower. Enn boug li vinn dir koumsa, sa boug la, sa boug la ki fokin la. Pa aret boug la li. Aret sa, aret whistleblower la. Me nou la, me bizin arete sa zafer provisional charge la, provisional charge la. Mo pa enn avoka, ni ou pa enn avoka, me ou enn zournalis, ou swiv sa zistwar provisional charge la. Sa charge provizwar la, bizin revwar sa, mamo. Se enn zouti, se enn zouti ki pe servi, ki touletan servi pou bezwin politik. Bon, vwala, mo krwar nou, si nou koze li, nou gramatin. Efektivman, Bhai Habib, mo panse, nou remersie tou bann oditer, tou bann followers ki swiv nou pandan sa plis ki 2 zer tan. E nou trouve ki efektivman ena boukou bann nouvo followers e pa mal de dimoun ki kontan pou tann Bhai Habib. Mo osi, sa fer mwa gran plezir ki mo'nn resi gagn ou zordi, Bhai Habib. Plezir partaze. E mo panse ki, kouma Navin Ramgoolam inn dir li, pena nanye koinsidans dan lavi. Tout est, ouais. Tout est arrivé. E tou ena enn koz, ena enn koz ki pou arive, sa ti fer plezir. Pa ariv o azar, sa, ouais. Nou partaz sa 2 zer tan la, mo panse nou pe retrouv ou dimans, biensir, dimans pou lemision normal parey. Mo pou efektivman a ou kote, san fot, parski mo panse se enn mwayin pou ki nou keep lapopilasion informe de tou bann zafer ki pou pase. E nou donn zot laparol. Efektivman, e la, mo pou invit zot petet, nou bizin swiv de pre bann nominasion ki pou ena, parski, non, a ce qui paraît, le 16 ki pou ena. Le 16, se kel zour? Prestasion serman. Samdi, samdi. Samdi ki pe vini la? Samdi ki pe vini, me la, efektivman. La, le 17, nou pou ena, nou pou ena, efektivman. Me le 17, se dimans. Se dimans, lemision 17, efektivman. 10 plis 7. 17. 17, efektivman. Me kanmem, nou pou gagn sa fre, fre. E nou pou gagn sa dimans, nou pou kapav komant bann nouvo minis ki pou nome. Ouais. Me deza, mo kapav anons zot ki, selon mo bann informasion, mwa, se ki le MMM pou gagn 11 minister. E le MMM pou gagn 11 minister, Nouvo Demokrat pou gagn enn minister, Rezistans ek Alternativ pou gagn enn minister. Apre, ena le Parti Travayis ki, biensir, kapav pou gagn ant 12, 13 minister, depandan. Zot pou ena konbien minister? 25? 12, 25, depandan si pou ena ankor lazisteman pou fer, kapav zot pou ena enn nouvo minister, pa kone. Wi, zot kapav modifie sa. Me zot pou kapav modifie, depandan, me, me fode pa al kre boukou minister, non. Efektivman, non, li pou res dan le sistem parey. 25, 25, 26, 27, plus le Prime Minister, et cetera. Kouma mo dir ou, 11 minister a MMM, se tre zenere, wi, se tre bon. Enn Nouvo Demokrat e enn Rezistans ek Alternativ e le Parti Travayis ki pou gagn 12 a 13 minister, wi, seki reste, efektivman. Mo panse li kapav vinn 12 e li, 11 plis 2 fer 13, 13 plis 13, sa fer 26, 26, e li kapav mem 26 plis 1. 27. Bizin al gete, bizin al gete lalwa ki dir, mo panse. Mo inpe feb lor la. Me se tre bon. E apre, fo probableman, mo panse nou kapav anons li osi isi, ki ena enn madam ki pou vinn Speaker de Lasanble Nasional, mo panse ki so nom site, nou kapav dir so nom, mo panse. Mo panse ki se Shireen Oomyreddy Shifra, dont le nom est très cité, pou li vinn Speaker. Pou li vinn Speaker. Ah ouais, parski kan ou enn avoka, ou pa bizin neseserman, me ti ena osi le nom de Satish Boolell ki ti, Satish. E Satish Boolell. Satish Boolell, le medsin lezis. Le medsin lezis, lansien medsin lezis, ki ti enn depite du MMM. Li ti kandida MMM. Mo inpe sagrin ki li pa'nn poz kandida. Efektivman, se enn boug imoristik ki gagn extraordiner. Extraordiner, me tout porte à croire que Shireen Oomyreddy Shifra, bien plase pou vinn la nouvelle Speaker. Pa bliye so listwar, se li koumans dan la MMM. Li koumans dan la MMM, an 75, hein. Efektivman. E apre, nou pou swiv osi, petet pou ena leleksion, nou pou bizin gagn nouvo prezidan de la Repiblik, parski seki mo konpran. Wi, sa ki mo pli interese. Li speak, sorry, hein, mo, sorry, Shireen. Wi. Anfin, mo apel li Shireen parski li ti kamarad ar mwa. Anfin, ziska ler nou kamarad. E mo dir li sorry, me pou mwa, seki pli interes mwa, se le pos de prezidan. Prezidan, mo panse, seki mo konpran, mwa, Bhai Habib, so, li pou enn dimoun MMM ou enn dimoun Travayis, pa kone. Selon mes informations, li pou Travayis. Dakor. Ena de nom ki pe site. Li pou enn prezidan ek enn vis-prezidan. Enn prezidan. Li pa pou aboli vis-prezidan. Non, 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 mo pa krwar ti pou ena vis-prezidan, li pou MMM, la, la. Enn vis-prezidan, efektivman, pou MMM. Me laktiel prezidan, seki mo konpran, so manda fini, si mo pa tronpe, sa desam la. li pou al normal. Nou pa al pous li ale, non, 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 mo tre bien ar li, to kone, mem si laplipar ditan, li finn enn rubber stamp ki pa'nn donn li. Be, se sa, bizin revwar sa zistwar la. Bliye qui va être le président de la République, ou bien qui va être le président ou la présidente de l'Assemblée nationale. Il faut revoir le fonctionnement. Parski li pa kapav li fer ale koumsa, hein. Me bizin ena enn sistem, nou, matlo. Me mo panse, Paul Bérenger inn anons li kelkepar, li'nn dir koumsa ki zot pou etidie laposibilite de ranforsi le rôle du président de la République. Zot inn deza fer li, dan lepase, dan lepase, inn fer li, avek, e se enn bon zafer. Se enn bon zafer. E apre, mo panse, once gouvernman konstitie, tou le 60 kandida, ou tou le 26, 27 minis pou bizin met zot o travay. Me avan tou, mo panse, zot tou pou fer enn assessment, enn eta de lie de tou bann minister. Le Premie Minis inn dir li ki pena de dout, zot pou trouv skelet dan tou. Zot pe atann, zot pe expect ki pou trouv boukou, boukou skelet. Mo kone ou pou donn zot enn koudme, ou donn zot enn koudme, pou al trouv bann skelet la. Efektivman, bizin, parski ena boukou skelet. Mwa, mo pa dan sa domenn la, mwa. Non, pou lepei, pou latransparans, Bhai Abib, ou konn mwa, mo kone, mo kone sa, nou, ki nou pou bizin donn enn helping hand, bien sir, efektivman, parski, kouma nou finn dir li o debi de lemision, kas larzan piblik, se pa ou kas sa. Se pa kas Renganaden Padayachee, se te pa kas Harvesh Seegolam ki ti gouverner de la Banque de Maurice, se te pa kas Pravind Jugnauth, se te pa kas Kobita Jugnauth, se te kas lepep e pou bizin rann kont. E nou swete, nou espere ki le pli vit posib fer bann lanket lor bann abi ki finn ena par le gouvernman de Pravind Jugnauth, li pou mie pou lepei. Sur ce, mo donn zot randevou dimans prosin, a 13 er, a 13 er, ansam avek Bhai Abib. Nou pou atann zot lapel. Antretan, nou swet zot bonn sware, bon apeti si zot pas atab, e mo pou les Bhai Abib dir zot enn dernie mo. Be, vwala, e nou zis swete ki sa gran mouvman, mo apel li koumsa, hein, se enn mouvman imans, hein, ki vinn dan nou pei e ki fer nou pran konsians ke celui qui ne dit rien et celui qui ne fait rien face à l'injustice, face à la discrimination, face à la domination, li enn konplis de bann ki pe fer domine. E mo trouve ki lapopilasion morisienn dir, non, papa, mo pa konplis. E se tre bon, se enn tre bon lexanp. Swiv de pre, dan kelke tan, pou ena egalman eleksion minisipal. Bien sir. Wi, li pou pa pou tarde. Ekivok, pena dout ki pou 120 ero. E mo espere ki disi eleksion minisipal, ena bann sanzman ki bizin vote dan local government, sa bann zafer la, pou ki, kouma dir, eleksion minisipal pa gagn drwa ranvwaye, papa. E pou kouma bann ane gagne la. 10 an. 10 an. E osi, nou bizin met dan le sistem enn zanr de konsiltasion ant les élus e lapopilasion, kouma MMM ti fer dan Beau Bassin-Rose-Hill, sou Jean-Claude Délestat, nou salie li an pasan, e ki bann ti ena bann Jack Bizlall, ti ena plizier dimoun, e ti ena, ti extraordiner, hein. Me bizin ena bann kartie, e pa neseserman bann dimoun MMM, pa toutafe, ninport ki dimoun, e ki zot la, zot dir, ou kone, isi ti meyer gagn enn sant sosial ki gagn enn tel zafer. Ou kone kouma mo le dir ou, e sa, bizin ena li, ikonpri dan lakanpagn. E mo pe swete, mwa, ki avek Parti Travayis, avek MMM, zot remet an plas laminisipalizasion di pei. Efektivman. Parski pa kapav ou res kot ou, ou gagn mem fasilite ki mwa, ou, parfwa ou gagn plis ki mwa, e pourtan mwa, mo ti pey tax, ou pa ti peye. Efektivman. Non, be asterla, nepli ena tax minisipal. Non, me enn propozision ki ou'nn bien dir, enn zafer ki ou'nn bien fer resortir, Bhai Abib, se ki bizin ekout lapopilasion, parski fode pa bliye, se bann la ki met zot laba. Mwa, mo ena enn mesaz spesial a sa 60 depite la. Ena ki bon kamarad, nou konn zot, nou travay ansam depi 10 an. Mo pou dir zot ki pa fer mem erer ki Pravind Jugnauth inn fer, se lapopilasion ki met zot laba, se bann la mem ki kapav tir zot laba. Alor, mwa, mo lapel ki mo fer, se ki travay pou lepei e dan 5 an, mo espere ki nou kapav trouv bann sanzman o nivo konstitisionel ki pou ranforsi nou demokrasi e pou ki nou lepep kapav viv an pe e dan linite. Linite bien inportan. Me mwa, antan ki zenn, le mesaz de la fin, mo pou dir zot ki mwa, mo fier kan mo finn get, se premie 60-0 ki mo finn viv Bay Habib, me mwa, mo fier kan mo get le morisianis ki'nn prime o detriman de tou. Morisien pa'nn get ni ras, ni kouler, ni larzan, ni kominote. Zot tou inn sorti, inn al defann zot pei, sa mo fier. E nou bizin dir sapo e bravo a tout Lil Moris antie pou sa veritab leson ki zot finn donn laklas politik an antie. Sur ce, mersi e orevwar. Nou retrouv zot dimans prosin.